أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gambia Today's Politics, ali haa, ali haa, m be ali kontoŋ na moo wo moo too niŋ kontoŋo la, ka a fo ali ye ko, tumandoo saama de, a be ke la suŋo ti, niŋ Ala sonta. Bituŋ soŋo kundankoolu niŋ saabu kundankoolu, jeeju kundankoolu, ali pare de. Domoroo, suboo, ali be faama la a la de. Bari kuu doo be jee, wo be ke la le. M bi naa duŋ na, alhamdulillah, kacaa miŋ na wo lem, bii m bi naa Njai Manneh le respond la. Ŋa a la diyaamoolu minnu moyi. Waaye m be political partiesolu bee kontoŋ na, m be Gambianolu kontoŋ na, m be n na kontondiroo fanaŋ taa ka murundi n na alifaa baa miŋ mu Yahya AJJ Jammeh, aniŋ a la family, entire family, aniŋ a la moolu minnu ye a loŋ ko a niŋ wolu le be a fee jee, a be daamiŋ. N si n na kontondiroo taa fanaŋ ka murundi n na Honorable Papa Jatta, ka a fo a ye ko Ramadan Mubarak, aniŋ Rambo Jatta, ka a fo Ramadan Mubarak, aniŋ entire executive olu, doodoo niŋ a too niŋ a kontoŋo la, Ramadan Mubarak to you all, my uncle Mayor Colley, Du Jaañol. Ali bee kontoŋ Ramadan Mubarak, Amul Ñaasi Bori Colley uncle, Ramadan Mubarak, Uncle Lai Sen, Ramadan Mubarak, aniŋ Solomar, Solomar, Ramadan Mubarak, my dad, Honorable Sehu Cham, Ramadan Mubarak. Alhaji, Ramadan Mubarak, uncle, na ceeba Honorable Kiaman, Babandi Tal, Ramadan Mubarak. M be forumolu muumee bee kontoŋ, aniŋ political partiesolu ŋa ali bee kontoŋ, aniŋ ali la leadersolu ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo too niŋ a kontoŋo la. Bituŋ audio ɲiŋ kana jamfa ko kiliŋo kiliŋ ka a too kumandi, ali hakatu. Bari m be ali kontoŋ na, m be ali daani la, aniŋ diyaamulaalu minnu ka diyaamu fanaŋ APRC tooyaa la, aniŋ doolu fanaŋ minnu ka diyaamu pour Gambia la kuu kendoo la, m be ali bee kontoŋ na. Baytulay Mbarndiŋo, Baytulay i niŋ bara baake. Jammeh Jilanko ɲoolu, ŋa ali kontoŋ. Mohamed Marong, n teeri, n kafuɲoo, a baraka baake. Ramadan Mubarak de. Landi Mane, Jiba Kulu, Ramadan Mubarak. Prof Baje, Ramadan Mubarak. Aniŋ moo wo moo minnu ye a loŋ ko i lafita Gambia la kayiroo niŋ tenkumoo, m be a fo la ali ye ko Ramadan Mubarak. Alamaa Ala ye m bee sutura. My mom, Aida Fala fanaŋ m be a kontoŋ na, aniŋ moo wo moo EU branch moolu, ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo too niŋ kontoŋo la, Alhaji ɲoolu, ŋa ali kontoŋ, aniŋ spokespersonolu, aniŋ vice president, ŋa ali bee kontoŋ, my brother Musa, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali kontoŋ Jaaju, Mister Jaaju, ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo too niŋ kontoŋo la. Koto ka naa muru naŋ kotoke fanaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, kontondiroo kay, i ye a loŋ ŋa miŋ fo rek, uncle Cemo Kasama, Alhaji Karamo ɲoolu, ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo too niŋ kontoŋo la, ka a fo ali ye ko Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak to you all. Haa, ŋa ali kontoŋ baake. Mohamed Bajaha, Ramadan Mubarak. Aniŋ doodoo miŋ ye a loŋ ko i be Gambia, i be outside Gambia, sistersolu, Ami Cerno Gey ɲoolu, Hadija Keram Jen Sala, Ramadan Mubarak. Sister Horoja ɲoolu, Fatou Jato Jata Njai, Ramadan Mubarak. Princess, Ramadan Mubarak. AC, baby AC, Ramadan Mubarak. Ali be hakatu la de, because kiliroolu maybe, wala Sister Gone ɲoolu, Ramadan Mubarak. Anyway, moo wo moo Ramadan Mubarak. Ali haa, m be ali kontoŋ na. Famara Touré ɲoolu, Ramadan Mubarak, m be ali kontoŋ na baake, ka a fo ali ye ko m bi naa duŋ na sunkaroo, Ramadan Mubarak to you all. Kewule ɲoolu, Ramadan Mubarak, m be a fo la ali ye Ramadan Mubarak, aniŋ bituŋ wo lem daal, alhamdulillahi rabbil alamin. Big brother Sirif Bojang, Ramadan Mubarak, Justice ɲoolu, Ramadan Mubarak, m be ali kontoŋ na. Lisa ɲoolu, Ramadan Mubarak, Alpha, Ramadan Mubarak, m be ali kontoŋ na baake, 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 inshallah. Fode Cor, Ramadan Mubarak, aniŋ LRR for life, Babandi, Mor Keba, Ramadan Mubarak, m be ali kontoŋ na baake. Audio fele a be jamfa la kontondiroo la, bari m be ali fo la ali ye ko Ramadan Mubarak, alitolu doodoo ye, m be Mansa Talla daani la, aniŋ ɲoomi, APRC ɲoomi fanaŋ, Ramadan Mubarak, Alhaji Drame ɲoolu, Umar Drame, Kiaman, aniŋ doodoo miŋ be jee, Ramadan Mubarak, m be ali kontoŋ na baake, Ramadan Mubarak, aniŋ Pa Amadu Soso, Suso, Ramadan Mubarak to you all, aniŋ Foɲi Bondali Kiamano, Ramadan Mubarak, Lady MP, députéolu, m be ali kontoŋ na, m be a fo la ali ye ko Ramadan Mubarak, m bi naa duŋ na miŋ na, Alamaa Ala ye m bee so ŋa tara kayiroo kono, Ramadan Mubarak to you all also. Aniŋ all entire Gambians, m be a fo la ali ye ko Ramadan Mubarak, inshallah. Alamaa Ala ye n sutura, Alamaa Ala ye n samba, ŋa tara tiliŋo la. N bi naa duŋ na sunkaroo miŋ na, Alamaa ŋa start niŋ kayiree la, ŋa taa ŋa labaŋ niŋ kayiroo la, inshallahu. Lonnaalu, n be lonnaalu bee kontoŋ na fanaŋ, i ye tara kayiroo la. Lonnaalu, ŋa n na lonnaalu minnu soto miŋ ye a loŋ ko wolu be looriŋ niŋ tooɲaa la, miŋ mu n na imaamoolu, Alhaji Ismaila Bey, n na alfaa baa loŋ, ŋa duwaa a ye siimaayaa baa la niŋ jaata kendeyaa la, Alamaa Ala si a so, a be looriŋ ɲaamiŋ ka diinoo faasaa, Alamaa Ala si a deemaa. Aniŋ n na ustaasoolu doolu, n na seekoolu miŋ ye a loŋ ko Imam Ibrahima Masane Jeeju, aniŋ Imam Abdallahi Fati, ŋa wolu bee je, aniŋ Sheikh Imam Sheikh Ceebu Caam. Alhamdulillah, n be a fo la ali ye ko Ramadan Mubarak, Imam Sise, Imam APRC, Imam Sise fanaŋ, Ramadan Mubarak. Aniŋ doolu miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ ka tooɲaa faasaa APRC, aniŋ Gambiyankayaa, n be a fo la ali ye ko Ramadan Mubarak to you all, inshallah. Bituŋ, ali hakatu, ŋa naa ŋa duŋ, n be lafi la kacaa miŋ ke la pour Njai Mane, n lafita miŋ jaabi la, ŋa kumoo miŋ moyi a diyaamuta miŋ na, parce que n be lafiriŋ miŋ na, niŋ moo wo moo be diyaamoo la politikoo, diyaamoo ke politikoo la, wo parce que moo doolu politikoo i ye a muta i ɲanta a ke la faniyaa ti, i ye a muta wo le ɲaama i la miiroo, baasi nteŋ. Bari niŋ i be la wo politique diyaamoo la, n lafita moo wo moo be wo ke la, niŋ i be diinoo dundi la jee fanaŋ, i si diinoo dundi, i ye feŋ fo miŋ ye a loŋ ko wo be looriŋ, tooɲaa be i bulu, a si ke dalil koyoo ti miŋ ye a loŋ ko i si i faŋ defend miŋ na. Bari ka diyaamu niŋ i la miiroo, hani wo de diinoo tambita wo la. Wo de, that's why n bi naa ka Njai Mane ka murundi a ye, a ye kumoolu miŋ fo, ko a maŋ ɲaŋ na wo kumoolu fo la. Kono ali alibaraka baake, ali haa, ali haa, inshallah, ali si hakatu, ŋa naa ŋa Njai Mane jiibee, n be miŋ murundi la a la, a la kumoolu to. الحمد لله رب العالمين، ونصلي على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Njai Mane, ali haa naata muru pour ka i jaabi ŋa kumakaŋo miŋ moyi to, parce que i la kumakaŋo i ye miŋ fo, i ye a fo i la niidiyaa kamma, i ye a fo jaahiliyaa kamma, finkinteyaa kamma, bari a maŋ ke ko i ye miŋ fo i ye a loŋ ne, wo i ye miŋ fo i ye a bondi kiitiyo to miŋ mu sariya kiitiyo ti, bari i ye a fo i la diyaamoo kamma aniŋ finkinte diyaamu maaɲaa, ite ye wo le ke. Parce que Njai Mane, ite de diinoo la karoo la de, ite mu finkintewo le ti. Finkinte, diinoo la karoo la, ite mu finkinte le ti. Nte Ali Haa Ali Haa miŋ be diyaamoo la de, nte diinoo la karoo la de, nte mu taaliboo le ti, parce que n be londoo le ɲini kaŋ, n maŋ a soto foloo. Bari ite wo kay, i maŋ tara ka a ɲini de. Bari ite mu finkintewo le ti diinoo la karoo la, parce que finkinte doolu be jee, wolu finkintelu, i keta finkinte ti fo ka pari, at the same time, i keta taaliboo ti, wo lemu finkintewolu miŋ ye a loŋ ko a ɲaa mutata bari a ka karaŋo ke, because a tuloo be keeriŋ. I si a karandi noo, a ye Kuraanoo tanka, a finkintemaa. Parce que muŋ ne ye a tinna hakkiloo le ka kuwolu taa. So a ɲaa le mutata. Bari ite mu finkinte ti miŋ ye a loŋ ko a tuloo faŋo be mutariŋ ne, ɲaalu faŋo be mutariŋ ne, bari ite saayiŋ i be mumuru diyaamoolu doroŋ i mumunemaa. Parce que ite ka miŋ fo a maŋ dalil soto. N bi naa la wo la. Wo le ye a tinna n ko n batu ŋa jaŋ koyindi foloo. Ite la finkinteyaa be ɲaamiŋ, jaahilimaa be ɲaamiŋ. Daŋ politique diyaamoo dammaa le kono, daŋ politique diyaamoo, bari ali ye wo muta wo ne faniyaa ke baasi nteŋ. I maŋ a loŋ ko laakira, i ka miŋ wo miŋ fo, feŋ te kana la fo i ye i kiitindi. Faniyaa loŋ fo i ye i kiitindi, tooɲaa loŋ i ye baraajoo soto. Faniyaa wo i ye taa i ye junuboo taa i ye a konkoŋ i bala. Allahu akbar. Njai Mane, ite niŋ i la karamoɲolu, parce que ŋa a je ite la diyaamoo muumee bee, moo dantaŋ be jee, i buka jamfa i la kuwo la ka i criticize, anduŋ i ye tiɲaari, wolu be tiɲaari baa le ke kaŋ Gambia, i be deeriŋ tuk, i maŋ tara ka i against baake. Parce que nte wo faŋ, n maŋ a moyi faŋo de. N maŋ a moyi faŋo, i ye wolu against. A si ke noo, i ye i against le. Bari i maŋ jamfa wo la de. Ite ka tooɲaa moolu le against. Wo le ye a tinna kabiriŋ ŋa wo je to, nte i la audio n buka i follow. Parce que i ɲanta moo le follow la, la diyaamu miŋ ye a loŋ ko a ka miŋ fo, a ka make sense le all the time. Bari miiral diyaamu laa dammaa dammaa, wo dandi i niŋ politikoo, no problem. I be miŋ tara la i la kaburoo kono, i ye taa, no problem. Bari ite Adama Barrow faasaaroo wo jarita ite, i be faniyaa fo la. I ka Adama Barrow taa i ye a tembendi niŋ moo la miŋ ye a loŋ ko wo ye katoo miŋ ke i niŋ Adama Barrow, i fatata le. Parce que i ye a je meŋ a ye katoo miŋ ke Gambia, a la sanji fuloo dammaa dammaa, Adama fele sanji luuloo fele bi naa timma la. Hani a kota. Hani a kota faŋo a maŋ a commencé faŋ, a maŋ ɲaka faŋ. I te a sumaŋ noo la, i ye a loŋ i si feŋo miŋ sumaŋ noo wo lem, kuu doo fele a keta le, so i bambatu ŋa naa ŋa a sumaŋ. Bari feŋo miŋ maŋ ke fereŋ fereŋ, i be wo sumaŋ na niŋ miŋ keta, wo be ke noo la ɲaamiŋ. Adama Barrow i si a misaali niŋ Yaya Jammeh wo la. N maŋ a fo yaa Adama Barrow nte ŋa a hate le. Adama, why I'm going to hate Adama Barrow? But all what we want, Gambia. Gambia la development, ntolu soolata wo le la. That's why i ye a je kabiriŋ a ye Jawara bondi, moo doolu kamfaata le. Keebaalu kamfaata le. Bari kabiriŋ i ye a je sanji 2 doroŋ doroŋ i ye miŋ je a to, i ko hee hee, i ye a fo ɲiŋ dindiŋo, la fara ɲiŋ leeta le. I ye a fo ɲiŋ dindiŋolu i leeta le. Hee, ŋa i wali, ŋa i wali, ŋa i wali, ŋa i wali, ŋa a fo i ye wuraŋ, Sana Sabally, ali naka ɲaadi lo faŋ. Edward Singhateh, Yankuba Touray, Yaya Jammeh, ali wuraŋ. Ali wuraŋ, ali ye bankoo samba. Kaba Bajo ɲolu, ali wuraŋ, ali wuraŋ. Ali wuraŋ, ali civil maa, because uniform o ntolu maŋ haaɲi kidoolu, kidoolu, hani, hani, ali wuraŋ, ali wuraŋ, ali wuraŋ. Ali ye bankoo dooku. Sanji 2 doroŋ. Adama Barrow niŋ a ye wo ke, diyaamoo be baŋ na le. Diyaamoo be baŋ na le. Bari tos. Ite ka naa loo ka wo faasaa, n maŋ balaŋ i ye a faasaa. I si a faasaa noo. Njai Mane, i si a faasaa noo tooɲaa kaŋ. Baasi nteŋ. Bari ite la lafindaŋo, wo lem, moo wo moo i la choice lom, moo wo moo te bantambili wo la, baasi nteŋ. Bari niŋ i be faasaaroo la fanaŋ, i kana muqarana ke, ka ate taa i ye a compare aniŋ miŋ ye a loŋ ko wo ye miŋ ke ate maŋ wo ɲaka faŋ. I kana taa ka a compare soko, ite kana ka a kiitindi niŋ diinoo la karoo la, sariyaŋo la karoo. Wo de i ye mistake baa le ke wo to. Baa Kawusu be miŋ na, ŋa a miira Baa Kawusu wo lemu ite la mooroo ti. Baa Kawusu faŋo sariyaŋo la karoo la, kiitoo miŋ mu naata sariyaŋo, Baa Kawusu faŋo no go area for Baa Kawusu. Because niŋ a tara moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ duniyaa maataa, a keta Ala ɲaasilanna baa, ko ate a ye Alkuraanoo tanka. A naata Saudiya jaŋ, a keta ɲaa wo ɲaa, a ɲanta sariya maa la le. Wo moo ka naa, a ka ikhtilaafoo naati musilimoolu teema because of ate a fansuŋ interest mbaa walla ate lafita kilaafayaa la doroŋ. Ɲaatonkayaa la doroŋ. Wo jarata a ye saayiŋ kuu wo kuu, feŋ maŋ régler ate to. Maadaama décision maŋ bo ate to, feŋ maŋ régler ate to, a ye a la taaliboolu bee filindi, ite ɲoŋolu. I ye muŋ ne fo wo to? Parce que a ko ate ye safoo dii, ko i ye taa i ye a baa de, i ye a saare State House, Yaya Jammeh bi taa la le. Diinoo a ye muŋ ne fo safee? Sirikaayaa lom. Diinoo ye safoo, a ye a kiitindi le ko sirk. Man ta'allaqa tama'ima faqad ashraka. Wo bundaa be diyaamuri, bundaalu be keriŋ miŋ diyaamuta wo la, niŋ i taata aqida e tawhid. Njai Mane, n ko diinoo no go area for you. Jenke jee la. Wo le ye a tinna m bi naa m respond la. Jenke diinoo la, ite continue i la kalaŋ kalaŋ diyaamu, finkinte maaɲa diyaamu, jaahiliya diyaamu. Bari kana Yaya Jammeh taa, i ye a kiitindi niŋ diinoo la karoo la. Wo ye a tara i maŋ diinoo faham, i maŋ diinoo loŋ. Ali haa be looriŋ, m be respond la kendeke faŋo de. Taa i ye diyaamu Baa Kawusu la, miŋ ye a loŋ ko a be maaɲa miŋ na, maaɲa miŋ ye a loŋ ko yunafi kamal tawhid, a ka moo bondi n ko. Taa i ye a fo Baa Kawusu ko a ka miŋ wo miŋ fo, ko sunkutu dindiŋo la futuwo wo le karab karabta, musilime kamaridiŋo maŋ ɲaŋ na wo fo la. Foloo foloo, diyaamu a ye wo la. Baabaliɲolu minnu loota jaŋ, ɲaakayi kuwo ɲiŋ ye a campaign jaŋ. Ŋa a miira i ɲanta loo la ka diyaamu wolu moolu la. Yaya Jammeh ɲaaka kuwo, Yaya Jammeh balanta a la. How many years Yaya Jammeh be balandiŋ a la? Jumaa ɲolu le loota ka a campaign? Isatou Jarra, bii so-called vice president in the Gambia. Ŋa a miira ate le loota ka campaign wo kuwo la. Muŋ ne ye a tinna wo maŋ halaki? Hani fo a ye naa ka futa bii change government be ke la fo ate a ye naa ke vice president. Muŋ ne ye a tinna ate maŋ halaki? Niŋ a tara ɲaakayi kuwo ɲiŋ, haa, ate miŋ a ko, haa, saayiŋ ɲaaka suwo ate be a baŋ na le. Minnu ye a campaign pour ka a baŋ, muŋ ne ye a tinna wolu maŋ halaki? Fo wo kana kasi mansakunda, wo ka dookuwo ke mansakunda. Foloo, wo mu point doo, m be respond la miŋ na pour ŋa i hakkiloo jeerindi foloo, domandiŋ wo la, parce que i finkintee le be siiriŋ, i jaahilimaa be siiriŋ. I maŋ tara ka jeeroo ke de. Haa, i finkintemaa, i jaahilimaa, Njai Mane, ite i be siiriŋ wo la. So niŋ i diyaa diyaamoo bula. Adama Barrow support, i be a support la miŋ na, it's your choice. No problem. Njai Mane, i ko Yaya Jammeh a halakita le, a takita le, parce que muŋ ne ye a tinna, Babili Mansa, Allahu Akbar. Ite ka a londi position miŋ na, Yaya Jammeh is far, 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 far more much ite ka a compete niŋ moo miŋ na, miŋ mu Adama Barrow. Adama Barrow a maŋ experience soto about government, governance. A maŋ a soto. Adama Barrow ye a tooɲee le de. Nte that's why nte Adama Barrow sometimes niŋ n ka diyaamu, nte ka jenke a la le fo ŋa n dee. Because moo miŋ ye a loŋ ko business o a sobita wo la, koridaa ka waafi, koridaalu be rent la, a sobita wo la, a loota wo area le la. Wala na minnu ka a mooku, wolu ka a fo a ye 30 by 30. I ye a loŋ i ka a mooku wo la. And it's true. 20 by 20, 25 by 25. A ye wolu loŋ ne. Parce que a ye wolu ke le for years. A faŋo ye officeolu yele for that. Rent control aniŋ kuu doolu. A ye officeolu yele for that. Then is wo mu ate la area. But a nene maŋ ke councilor ti. A nene maŋ ke député ti. Sako ka a fo ko a ye wo ke, a ye dookuwo ke one of the department in the ministry. A maŋ wo ke. A nene maŋ ke even gardener. A nene maŋ wo ke in any branch of government departmental. A nene maŋ wo ke. A nene maŋ ke civil servant in government. Nene maŋ wo moyi. Like even the driver faŋ in the government, a nene maŋ wo ke, ka driving ke a head of state or a minister or a high rank like honorable. A nene maŋ wo ke. So ite ka wo naati naŋ i ye wo landi presidency, pam. Wo a tara quality of leadership faŋo maŋ tara a to. Ali ye Adama Barrow tooɲee le de. Bari wo tooɲeeroo bee jumaa le ye wo ke? Halifa Sallah aniŋ a la gangs teamolu, a la ɲooɲu gangs teamolu. Wolu le ye wo ke. Because of i maŋ jiki ko i be succeed la le, so i ye a muta le ko m batu ŋa a push jee, because ate be deeriŋ toolee lom, ŋa a ke jee. Ali haketu ɲiŋ kumoo la, saama mu suŋo le ti, ŋa a miira fo ŋa ɲoo hake, m be ɲoo hakoo tu la ɲoo ye doroŋ. So i ye a naati le ko ŋa a push jee, hayi, niŋ kuwolu failta, bituŋ a tuta a bulu aniŋ i ye a jebe de. Itolu bee doodoo ye sii, a ye a daa muta. Parce que wo lem, wo kabiriŋ kuwolu tiɲaata naŋ, Ceesay tiloo teeta pam, i pisaalita le. Amadou Ba ɲoolu i lafita ka taa ka converse. Bii fele a daa be warariŋ, a be faniyaa baa le fo la ko ate lom kewo ti. Adama Barrow faŋ a lafita ka taa ka converse. Niŋ a tara minnu be closely Yaya Jammeh fee jee, wolu maŋ kuwo ɲiŋ bantambili. Ite nuŋ a be taa la nuŋ ka converse. Fo ali ye a miira wo kumoo mu faniyaa kumoo ti? Tooɲaa kumoo lom. Adama Barrow faŋo te finti la ka deny wo kumoo la ko ate lafita nuŋ ka taa ka converse. Fo Bayitulaa ka miŋ fo, ali ye a miira Bayitulaa be faniyaa le la baŋ? Muŋ ne ye a tinna Adama Barrow te loo la tele to ka a fo ko, hey, Bayitulaa ka miŋ fo faniyaa lom? Adama Barrow a lafita nuŋ pour ka taa ka Yaya Jammeh je ka converse ka a yitandi ko election ate maŋ win de. Because a lafita nuŋ a la safety, because a ye a je ko he, kuwolu be taa ɲaamiŋ a be dendaŋ nte kuŋo le, parce que i be n arrest la le, he, problème lom de, ye m batu nte ŋa taa ŋa tooɲaa fo, parce que ɲiŋ lafita n dundi la. Ate ye a je wo le ɲaama, because of saayiŋ at the end, a kuŋo kaŋ, ɲinnu bee surrenderta, i tenkunta. Kabiriŋ i ye a je ko no, hani, my friend. A lafita ka taa ka converse, a ye a je ko dealoo tiɲaata le, m batu ŋa taa janniŋ i be naa i ye n arrest. Because of evidence be ɲinnu bulu. Bari minnu be Yaya Jammeh faŋ, wolu le kaleeroolu ke, Karafa Bojang ɲolu. Yaa, aniŋ doolu. Wo maŋ ke feŋ ti. Feŋ miŋ something true lom. But Ala kiitita pour Gambianolu, pour ŋa taa ŋa ɲoo loŋ, pour ŋa ɲoo suutee. Ala fanaŋ ye a kiiti, hey, hadamadiŋo ite ka asibaaboo le ke, i ye a loŋ i ka muŋ ne fo, Suruwaalu ka miŋ fo doroŋ, jaam ak pexeem, waaye Yàllaay dogal. So, coalition itolu ye i la feeroo le ke doroŋ, Ala naata kuntu, ko a be ke la nte fanaŋ ŋa taa niŋ ne, pour Gambianolu ŋa ɲoo je, that's why we know it. Saayiŋ a maŋ koyi saayiŋ. A maŋ koyi baŋ? Yaya Jammeh la sanji 2, Adama fele sanji 5 sambe a be naa sii la. Hani kota domandiŋ faŋo i maŋ kili. Parce que kuu wo kuu miŋ be taa ɲiŋ Transgambia siloo ɲiŋ, a bee maŋ ke Adama Barrow ti. My brother, m batu ŋa naa naŋ Njai Manneh. Njai Manneh, i ko Yaya Jammeh, niŋ i ye a je a halakita, kaliroolu le siyaata, wo le ye a tinna a halakita, i maŋ tooɲaa fo jee la. Faniyaa baa lom, aniŋ wo musoo miŋ ko Yaya Jammeh kaloo wo le ye a halakindi. Faniyaa banbaloo lom, faniyaa baa kataŋo ye a ye wo le fo. Wo mu faniyaa baa le ti, a maŋ ke tooɲaa kumoo ti. Moo niŋ i laata i be tooɲaa le la, i si kali noo, hani every now and then, niŋ a tara ite be tooɲaa le la, haa, i si kali noo. I ye a loŋ kaloo mu muŋ ne ti? I kalita ko m be naa ɲiŋ ke la, i kalita miŋ na, i maŋ naa ke, i maŋ naa wo ke. I ye a loŋ kafaara be ke la jee le, i be suŋ na tili 3, niŋ i ye i faŋ kali kuu la. I maŋ naa loo wo la, i ye a timmandi, kafaara ɲiŋ i ɲanta suŋ na tili 3. Because pour muŋ na ka yitandiroo ke ko ite ye kuwo miŋ ke is very dangerous. So wo kaloo a la kummaayaa aniŋ a la kuliyaa. Fo Ba Kawsu, i karamoo Ba Kawsu. Criminaloo ɲiŋ Ba Kawsu. Fo a maŋ a fo Yaya Jammeh niŋ i ye a je a siita fo sanji 22, a be kali la, a be kali la, tusi maŋ ke a la, a maŋ halaki, tusi maŋ ke a la, a be tooɲaa le la. I la wo criminal imaamoo, a maŋ wo fo. Fo wo kumoo i be lafi la faliŋ na, i be lafi la faniyandi la baŋ? A mu tooɲaa le ti. Niŋ i laata i be tooɲaa le la, Kuraanoo be i bulu, ite ka kali. Sanji 1, Kuraanoo be i bulu, ite ka kali. Wo Kuraanoo, waati niŋ i be kali la faŋo, i ye Kuraanoo cika. Fo i ye a miira Ala mu manso miŋ ye a loŋ ko jenke manso loŋ, manso miŋ jenketa baŋ? Allahu akbar. Fo i ye a miira Ala mu finkinte to baŋ? Fo i ye a miira Ala mu munee le ti baŋ? Ala le be londiŋ kuwolu bee la, a be jeeriŋ kuwolu bee la, a be kalamutariŋ kuwolu bee le la. A be moyiriŋ kuwolu bee le la. Fo i maŋ wo loŋ baŋ? Wo le mu Mansa Talla la mankutoo le ti. Hani miŋ be sondomoo to faŋo, i maŋ miŋ bondi, ate ye a loŋ ne. Wo le mu Mansa Talla la mankutoo ti. Yaya Jammeh si wo ke sanji 1, 2, a ye a wati. Niŋ a tara a be faniyaa le la. Bari tooɲaa mu, wo maŋ ke feŋ ti. So musoo ɲiŋ aniŋ ite Njai Manneh, ali be faniyaa baa kataŋo le la, ali jenke ɲiŋ dulaa la. Islaamoo ali jenke wo la. No go area for you people. Expect moolu minnu ye a loŋ. Aniŋ ntolu miŋ taaliboolu miŋ ye a loŋ ko m be a ɲini kaŋ, m maŋ londoo soto foloo. Bari n lafita ka ke lonnaa ti. Alamaa Ala si wo ke doroŋ. Ntolu m be a kata kaŋ ne de, m maŋ a soto foloo. Alamaa Ala si m bee ke lonnaa ti, ŋa a faham. Njai Manneh, i naata kuwo miŋ fo, wo le a bee maasiboo le ti. Njai Manneh, Njai Manneh, careful. Wo le ye a tinna ite, i la diyaamoo nte naata jenke a la, m buka lafi la ka a lamoyi. Niŋ a tara i maŋ a moyi nuŋ niŋ Bayitulaahi la, teŋ duŋ nte te kuma la. Bari m be respond la i la ɲiŋ kuma kalantaŋo miŋ ye a loŋ ko, kumoo miŋ ye a loŋ ko, ŋa a miira hani toolelu faŋo, wolu ye ɲiŋ diyaamu siifaa faŋo bula le de. So ite wo maŋ a loŋ m be judge la ɲaadii, parce que toolelu faŋo, toolelu, wolu ye ɲiŋ diyaamu faŋolu bula le saayiŋ. Parce que i maluta le, i ye tooɲaa je le. Ite hani saayiŋ ite maŋ malu, hani saayiŋ ite ka lafi la faŋ feŋ, muŋ ne be keriŋ? Njai Manneh, muŋ ne be keriŋ? I ko Yaya Jammeh, tumoo miŋ a halakita, wo lem kabiriŋ a duŋ, a ye a faŋ dundi ɲaakaa kuwo to. Ɲaakaa, musoolu la ɲaakaa kuwo. Wo le ye Yaya Jammeh halaki. Haa. Kabiriŋ a ye wo ke doroŋ, wo le naata Yaya Jammeh halaki. Ko a ye Mandinkoo neni, nte te wo fo la. Parce que niŋ i ko Yaya Jammeh a ye Mandinkoo le neni, Yaya Jammeh a ye sii jumaa le bula Gambia, miŋ ye a loŋ ko a maŋ wo siyo la daajikoo fo Gambia kono, a fo. Doo a ye i dandalaa le, ali la daajikoo, a ye i dandalaa le, atolu moo kiliŋo le ka a fo, hey, saayiŋ maŋ a je a be a baadiŋ joolaa le neŋ kaŋ, a baadiŋ joolaa saayiŋ, hey, saayiŋ wo Ala bulu, a banta a bulu le, hey, saayiŋ a baadiŋo faŋo, a ye wo le, a muruta aniŋ wo la. Ali ye a bee le fo jaŋ. So a ye jumaa ɲoŋ le tu? So jee nte te taa la jee la, parce que jee ali ye wo le ke faniyaa ti, ka n na karamoolu Mandinkoolu, ali ye i neenee, ka i tuloolu ɲimi, ka i filindi, ka i duŋ, ka i ɲaalu dibindi. Ko a ye i neŋ ne, a ye i neŋ ne, i maŋ a je i be miŋ fo kaŋ. Moo miŋ futata. Njai Manneh, niŋ a tara ite moo miŋ ye a loŋ ko ite anta kamil insan, insan kamil. Insanun kamil, ite mu moo ti miŋ ye a loŋ hadamadiŋo miŋ timmata, a futata. Ite ŋa a miira ɲiŋ area ɲiŋ, i maŋ ɲaŋ na taa la wo area la. I maŋ ɲaŋ na wo kumoolu fo la. Gambia intermarriage be keriŋ ne. Sii jumaa le maŋ futuu niŋ sii doo la Gambia kono? A fo. Wo maŋ soto. A maŋ soto. Bariŋolu be siyolu karoo bee le la, Bariŋ kunda niŋ Barindiŋolu. A be Gambia siyolu muumee karoo bee le la. So jee dulaa, nte te ansa la wo dulaa la. It's okay. Parce que wo lem atolu la deti politikoo. Anduŋ ntolu, nte niŋ karamoo kendolu, Mandinka kendolu, wolu te ali faale la. N te ali nooma la. Wo kumoo nte te jamfa la jee. I'm okay because we are good people. APRC is leading by Mandinkos. We are okay with that. So atolu te ntolu filindi noo la. I'm okay with my karamoolu. And I love them forever, ever and ever. Atolu te naata ali ye ntolu separate le. Wo maŋ ke APRC. Anduŋ Yaya Jammeh maŋ wo yitandi. A ye siyolu bee le kaaɲandi. So, Njai Manneh, i daa muta. I ko niŋ i ye a je a halakita, a takita, a la kuwolu tiɲaata a bulu, wo lem kabiriŋ a ye a ke ɲaakaa kuwolu ti. A ye Ala tooɲee wo la. Njai Manneh, muna i ye a loŋ ne ɲaakaa, musoo pour i ye taa ɲaakaa, wo be kiitiyo la diinoo kono? Diinoo ye a kiiti ɲaadii le? Niŋ i ye a je moo be kuu ke la, a ye halaki, feŋo miŋ ye a loŋ ko a haraamiyaata pour ka a fo ko wo kuwo ɲiŋ, diinoo ɲiŋ ye a je le ɲiŋ kuwo, a ɲanta ka ke forcé. Niŋ ite ko a te ke la doroŋ haram. Niŋ i ko i be moo bali la wo la, feŋo miŋ ye a loŋ ko diinoo ye a landi le, ko a ɲanta ka ke. De niŋ ite ko ite be waaliyo naati wo kuwo la, i be balana wo kuwo la, i kaafiriyaata. Wo kuwo le, i si a fo moo ne kabiriŋ niŋ moo loota ka wo ke, a maarii de a takita le, parce que a ye Ala sookoo le ke. Wo moo le i ɲanta a fo la ko a maarii de, a ye, la ilaha illallah. Kaari kabiriŋ a ye ɲiŋ ke, a naata taki, a naata halaki. Parce que a ye ɲiŋ ne ke. Bari ɲaakaa, ite ye a loŋ ne ɲaakaa be looriŋ ɲaamiŋ diinoo la karoo la. Fo waajiboo le mu baŋ, fo sunnoo le mu baŋ, fo mustahabaatoo baŋ? Ite ye wo loŋ ne baŋ? Wo le ye a tinna ko diinoo la karoo la no go area. Saayiŋ, fo ntolu Kingdom of Saudi Arabia wala Arab nationolu, ntolu musoolu ka taa ɲaakaa ɲaamiŋ, fo i ye a miira a be jaŋ fanaŋ wo le ɲaama baŋ? Ite Njai Manneh. Niŋ a tara feŋ no miŋ diinoo ye a je ko waajiboo le, musoolu ɲanta taa la ɲaakaa, woto jaŋ duŋ? Wolu faŋ minnu be jaŋ faŋo, i maŋ a loŋ faŋ. Feŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ a diyaata i ye i ye a ke, diinoo te i bali la wo la, niŋ a diyaata i ye i ye a ke. Niŋ i maŋ a ke fanaŋ baasi nteŋ. Kiilaa la jamaanoo kabiriŋ i naata i ye a yitandi a la ko a ka ke le. A ye a fo ɲaadii le, a maŋ a fo ali a bula, a maŋ i fatandi de. Bari fanaŋ a ye advice ndiŋ miŋ ke jee wo lem nak, niŋ ali be a ke la nak, ali kana landa tamboo ke, musoolu be a loŋ na le nte ka daamiŋ to fo. N be dulaa jumaa le la? ko ali kana landa tamboo ke, niŋ ali be a ke la. Parce que jee fanaŋ, a ka musoo maakoyi kuu doolu to, n te jamfa la jee la, ali hakatu. Ali hakatu. Saayiŋ, ite ko, niŋ Yaya Jammeh a ye wo kuwo le ko, ate wo maŋ ɲaŋ na ke la Gambia, haa, wo le ye Yaya Jammeh halaki, wo le ye Yaya Jammeh dina, aduŋ i ye i la niidiyaa kuwo le fo, parce que i maŋ a loŋ a kiitiyo be ɲaadii diinoo la karoo la, sariyaa la karoo la, i maŋ a loŋ. Ite be i la diyaamu kalantaŋo, i jaahilimaa diyaamoo, i finkintamaa diyaamoo. Haa, i be wo le diyaamu kaŋ. I ye Yaya Jammeh compare niŋ Adama Barrow niŋ wo la. Saayiŋ, batu nte fanaŋ ŋa naa ŋa n na kiitoo naati. I faŋo saayiŋ Gambiyanolu, n na musilimoolu, hadamadiŋolu, moo wo moo be Gambia, i fanaŋ ye i loo, i ye i la five common sense, i ye i la miiroo taa, saayiŋ i fanaŋ ye a balance, i ye a jiibee. Niŋ a tara moo le ɲanta halaki la, jumaa le ɲanta halaki la, Yaya Jammeh la mansakundaa aniŋ Adama Barrow la mansakundaa? Niŋ a tara halakoo ɲanta ke la, jumaa ɲolu le ɲanta halaki la? So ali naa ŋa wo jiibee. Parce que ɲiŋ doo a ye ɲaakaa taa ɲiŋ, ɲaakaatoo taa ɲiŋ, a ye wo le bali ko saayiŋ a sonta le a kana ke. Anduŋ minnu ye a campaign wo la for years, i be kodoo muta la ka a domo, wo le Isatou Jara ɲolu, ka taa Imam Babali ɲolu, kodoo. Wolu le mu lonnaa ti miŋ ye a loŋ ko ulama'u lil dunyawiya, ulama'u ahlu dunya, wo le, ɲaadi fo, i ka a fo ɲaadi, duniyaa people le ti. Miŋ ye a loŋ ko wolu mu londoo le ti, scholars minnu ye a loŋ ko scholars lil only, you know, life of this earth. Wolu le mu wo ɲiŋ moolu ti, Babali ɲolu ka taa Ba Kawsu faŋolu faŋo be jee, parce que wolu mu duniyaa decorate people le ti rek. Haftaan baa duŋolu ke faŋ ceremonial imamolu. Wo le mu Babali imam, parce que Africell, fo a maŋ Africell motoo borondi jaŋ. Ka wo taa ka a faŋ yaayi yaayi duniyaa la. Anduŋ before wo ti, a maŋ ko ate mu konkondiŋ imamoo le ti. Hey, n kana soŋ ɲiŋ moolu ye moolu nene. N jaama ne ŋa naa. Moo miŋ ko ɲaakaa taa de, ate saayiŋ a sonta le, saayiŋ a kana ke. Parce que musoolu be toora kaŋ, parce que a politikoo naata siyaa, Njai Touré, naka Isatou Jara ɲolu. Haa, aniŋ a la dooɲoolu, aniŋ doolu miŋ ye a loŋ ko wolu ye kodoo le taa ye i fandi daalu kono pep. So i ye a kuwo taa i ye a warandi, i ye a warandi. I niŋ doctor soolu be moyi la, i be diiloolu ke la, a ko ka a warandi, niŋ musoolu be taa la, niŋ musoolu be wuluwo la, i ka mantooroo le soto, i ka ɲiŋ ke, i ka ɲiŋ ke, i ye a bee politicalize, i ye a kumoo warandi, i ye faniyaa baa dabali dabali. Fo kabiriŋ Yaya Jammeh maŋ lafi miŋ be moolu toora la, miŋ be Gambiyanoo toora la, musoolu, soko musoolu, Yaya Jammeh ye musoolu buuɲaa le. So kabiriŋ i ye a believe indi wo la, a naata je ko, niŋ naata wo le woto, ali a stop woto. Parce que a maŋ necessary pour musoolu ye toora. Ali a bula, bari i maŋ a je. Kabiriŋ i ye wo soto a bulu doroŋ, Isatou Jara ɲolu, kabiriŋ i ye wo soto a bala doroŋ, i taata back way round, ka taa moolu la mind, brainoo wash ndi, ka i la brain wash-olu ke, ka i la brainolu wash. I maŋ a je, ɲaakaa faŋo a ye wo bali le, ɲiŋ maŋ beteyaa, saayiŋ i maŋ a je, a be moo faalu le ke la, a ye a faŋ ke diinoo ti, kooku a ye feŋ loŋ jee, ate maŋ ke, i maŋ a je, i maŋ a je, a ye mandinkoolu neŋ, i maŋ a je a ye ɲiŋ ke, i maŋ a je a ye ɲiŋ ke, ali purita hani fo Christianolu, a ko coocol faŋo be boyi la le, a la kaburoo faŋo, a ko a be wo sawundi la. I ye a bee le dabali dabali, a bee mu faniyaa le ti. N jaama ne ŋa naa de. So n bi naa miŋ fo la saayiŋ, minnu ye wo campagne ke, wolu maŋ halaki de. Isatou Jara saayiŋ a fele, ate le mu vice president, so-called Isatou Touray. But nte wo n te a fo la Isatou Touray de. Touray Mande Mori. No, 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 no. Wolu, they are too much for this criminality woman lady act. No, no, no. Wolu, they are innocent, they are decent for that. Touray Kunda. No, no, Touray Mande Mori, wolu mu karamoo le ti. I ye a loŋ taaliboo fanaŋ i niŋ karamoolu. I te soŋ na action ye fo jee miŋ be bana i la de. No, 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 no. Ceesay Mande Mori, no, no, wolu mu nte karamoo le ti. Hani, mbaŋ. Anduŋ karamoo doo a la musoo mu Silla kontoŋo le ti. Haa, Musu Keba Silla. Allahu. Nte te soŋ na wo la de. Jee no go area pour nte la. They are respectful people. But Isatou Jara. Haa. Your real surname, m be wo le dii la le de. M maŋ a fo Jarankoolu maŋ beteyaa de. But ite wo, ite Isatou Jara, ite maŋ beteyaa. That is the bottom line. Saayiŋ, ɲiŋ a ye ɲaakaatoo taa le stop Gambia, miŋ ye a loŋ ko diinoo la karoo la a maŋ ke waajib. I ko wo Ala ye a halaki wo la. N jaama ne i ye faniyaa le fo. You are lying to the whole Gambia, to the whole nation. N jaama ne malu domondiŋ, niŋ i be feŋ fo la, taa niŋ lonnaalu ye kacaa, i ye i ɲininkaa. Muŋ na ɲaakaa, a be looriŋ ɲaadii le diinoo la karoo la? A be kiiti bundaa jumaa le ti, janniŋ i be a fo la wo le ye Yaya Jammeh halaki? I ye fani, i ye fani, n jaama ne. Haa, Ye a loŋ diyaamu a maŋ beteyaa puru i ye moo fuu, i ye moo neŋ, a maŋ beteyaa. Niŋ i ye wo ke i be junubi baa le soto la. Bari niŋ wo nte, niŋ a tara dindiŋo le, m be a fo la i ye i buu. M be wo le fo la, i maŋ tooɲaa fo. Jee dulaa la jenke, no go area for that. Saayiŋ, moo miŋ ye ɲaa ko a ye ɲiŋ stop, ko ate saayiŋ a maŋ lafi wo la based on reason, because of i ko doctorsolu wolu be a fo kaŋ ne ko musoolu ka toora niŋ i ka naa wuluwo la. Anduŋ ate maŋ wo witness, but doctorsolu, ntolu bee ka jiki doctorsolu la yaamaaroo. Ke, niŋ wolu naata ye a advice wo la, because of wo mu itolu la area. Anduŋ kiilaa faŋo be lafiriŋ miŋ na, parce que kiilaa faŋo, feŋo miŋ maŋ ke ate la area, a buka a faŋ jamfa jee, anduŋ a ka famma jiyo ke, minnu ye a loŋ ko wo mu itolu la area, a ye a dii i la wolu ye a ke. Like niŋ wahiyoo naata. Muawiya ɲolu, Zaid bun Sabit ɲolu. Wolu le ka wahiyoo niŋ a naata, wolu le ka safeeroo ke, parce que muŋ na ate safeeroo a maŋ a noo. So doo doo a ye miŋ noo, a ka i listen le, a ka a fo i ye, a ye a bula ite ye a ke. Bari a te a bula niŋ i ye a ke, fo ka baŋ a ye naa a fo, non, non, i ye miŋ ke. Moo wo moo i la area, Ala ye i so miŋ na. So niŋ wo doctorsolu ye advice o dii wo la, anduŋ wo ye a fo wo be based on dirty politics. Ate fanaŋ a naata a approve ka soŋ a la, because of a la musoo fanaŋ be sondiŋ a la, a ko ɲiŋ be a campaign kaŋ, yara faŋ wolu, they are there, but they are not in for him and his government, but they are there for Sulu Saji Ma, Bukuyi Sangu Deri Bey. Njai Mane, let's go also. So, ate wo fatandiroo ke wo la, i ko wo ye ate halaki le. Miŋ ye a loŋ ko i ye fani Njai Mane. Moo musundiŋo fanaŋ miŋ be a fo la kalo wo kalo, wolu bee, ali bee ye fanoo le ke. Ali bee ali ye fani, ali maŋ tooɲaa fo, ali sila Ala la. Niŋ ali be feŋ fo la, niŋ a tara diinoo la karoo la, ali maŋ miŋ loŋ jee, ali jenke wo la. Parce que ali be kiitiyo le soto la Ala la karoo la. Kiiti jamaa le be ke la jee de. Tuumiroo a maarii ali ye miŋ fo, aniŋ i ye feŋ fo miŋ ye a loŋ ko i maŋ dalil soto jee, i maŋ londi soto jee, i ye i faŋ dundi ka diyaamu a diyaata i ye ɲaamiŋ. Musilimoo hadamadiŋo tambita wo la. Saayiŋ, miŋ ko so-called president, like Adama Barrow be ɲaamiŋ, aniŋ so-called coalition, they came together because of i ko eight coalition, wolu le naata seven parties plus one independent, a ye ke eight. Because party doolu be jee one man sole party la. Moo kiliŋ just ka a too siyandi doroŋ puru i ye a je ko, eight party, wo haa, wo fo a ye boyi. Because of i ye a ke wo reason la. Saayiŋ, wolu naata, so-called president, president o miŋ naata, a sonta a ye yaamaaroo ke ka soŋ ka Jameŋo teyi. Miŋ ye a loŋ ko, muŋ na Jameŋ teyo without no reason? Diinoo la karoo la, i ye wo la kiitiyo loŋ baŋ, Njai Mane? Jameŋo ka a teyi. Musilimiyaa la karoo la. Muŋ na i ye wo loŋ ne baŋ, diinoo ye a kiiti ɲaamiŋ? Fo a daata fo a maŋ daa baŋ? Saayiŋ musilimoolu, Gambianolu, saayiŋ ali lamoyi de. That's why n ko bii fo ŋa Njai Mane respond. Because Islamoo la karoo la, moo wo moo bi naa ka diyaamu politikoo la kuwo, anduŋ i lafita Yaya Jammeh against la. Against de, but i kana against i ye i faŋ kuburu niŋ diinoo la, anduŋ ka against niŋ diinoo without no evidence for you, i te i faŋ defend noo la. So you should be careful because Aliha, I'm here. I'm here. I'm here de to listen. Sulu Saji Mal, ka a miira ali be moolu nene la, ka ayoolu fo, ka hadisoolu fo, ka interpret. No go area for that. I will not accept anybody. Hani i si ke jumaa ti, hani i keta doctora, PhD holder, wo le be i bulu, I don't care. Because Alkurano mu kiliŋo le ti, a la maana mu kiliŋo le ti. Then a tuta based on your knowledge and your understanding. A banta de. But Alkuran kiliŋo miŋ be Saudi, wo le be Gambia, wo le be the whole over the world. So I don't care. Hadisolu, kitaabolu, lonnaalu ye minnu safee, Sahih Bukhari, Muslim ɲolu, a bee mu kiliŋo le ti, tafasirolu fanaŋ, a bee be keriŋ ne. Niŋ i dunta i ye researching ke, fo ikhtilaful ulama, wo te bayi la. Mazahibolu fanaŋ, lonnaalu, Safi ɲolu, Ahmad, Sam Hambali ɲolu, Malik kundaalu, ikhtilafolu i la kumoolu, wo te bayi la, wo baasin teŋ. Haa. But niŋ i bi naa feŋ wo feŋ fo la, feere ke i ye i faŋ londi daamiŋ to, i si i faŋ defend noo. I ye soŋ ko i be miŋ fo la, daliloo be i bulu, niŋ wo nteŋ jenke wo la. Saayiŋ, miŋ naata a ye Jameŋo teyi pum. Jameŋ teyo, i ye a loŋ ne diinoo ye a kiiti ɲaadii. A daata le fo a maŋ daa walla sunnoo la walla muŋ noŋ. Without no reason. So, Adama Barrow naata a ye Jameŋo teyi. A niŋ a la so-called mansakundaa. Ok. A ye wo ke. Wo be siiriŋ de. Njai Mane, ite faŋo i ɲaa be feneriŋ, i ɲaa be feteriŋ, wo Jameŋo teyita le. I ye muŋ ne fo wo to? Diinoo ye wo kiiti ɲaadii, i ye wo loŋ ne? Wo le ye a tinna n ko i be jaahili diyaamoo, i be finkinte diyaamoo, aniŋ haasidiyaa diyaamoo, aniŋ kalabanteyaa diyaamoo. Njai Mane, i be wo le la. i la kalabanteyaa diyaamoo, malubaliyaa diyaamoo, i kana wo tiliŋ diinoo la karoo la. Ka Yaya Jammeh compare, ka a kiitindi kiitiyo miŋ ye a loŋ ko i be faniyaa kiitiyo le la. I maŋ feŋ soto puru ka a kiitindi sariyaŋo la karoo la. I kana Ala tooɲee wayi. Bari i be i faŋ ne tooɲee kaŋ. Ala wo kay, a la diinoo, a la sariyaŋo, sariyaa naata ɲaamiŋ, kiilaa ye a londi ɲaamiŋ, wo te faliŋ na de. Jaameŋo, moo maŋ ɲaŋ na daameŋo tee la niŋ a maŋ ke feŋ dantaŋ de. Jaameŋo miŋ ye a loŋ ko ali naata ka a loo, ali ye a je ko hee, jaŋ kaburoo le be jaŋ. Jaameŋo naata a ye kaburoo tara jee. So jee dulaa de, ali be choice le taa la le. Imma ali ye jaameŋo bondi jee ka a londi kara doo la, wo si daa noo. Wala kaburoo ɲiŋ ali ye wo wuri, kuloolu bee ali ye wo wuri ka a samba kara doo la, ali ye ɲiŋ saare, jaameŋo si tenteŋ. Haa. Wala jaameŋo ɲiŋ ali ye furee naati naŋ because of kaari ka kaari kunda moori kaari, haa, ali ye naa ali ye baade jaameŋo to. Haa. Niŋ a naata loŋ ko jaameŋo, parce que moo doolu be jee i maŋ a loŋ, i jaahilimaa be seeriŋ, moo be faa la, ali ye a ɲika naŋ ka naa ka a baade jaameŋo kono. Wo jaameŋo moo wo moo salita jee, i ye a loŋ, i naata ka sali jee, saloo te muta la. Haa, la yajuz. A te daa la. Unless ali ye wo jaameŋo teyi, ka a loo kara doo la. Haa, niŋ a si possible kaburoo ɲiŋ ali si a wuri noo, ali si a wuri de. Bon, niŋ a tara fanaŋ ali ye a baade waatoo miŋ na, ali naata je ko saayiŋ ɲiŋ be daamiŋ, a tolita le. A be ɲaamiŋ saayiŋ niŋ i ko i bi naa ka a wuri jee, a te easy la, because hadamadiŋo, la ilaha illallah, n ko n baadiŋo, ntolu ka caa hande. Niŋ i ye a je Ala naata ka soŋ moo i niŋ a faata, ali ka a saare bankoo koto. Hadamadiŋo feŋ te sunkandiŋ duniyaa kono, a la sunkaŋo ye hadamadiŋo sii. Niŋ a tolita waatoo miŋ na. Allahu akbar. Ali si moo korosi miŋ ye a loŋ ko, moo miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ tanka la wo siifaa la de. Moo miŋ ye a loŋ ko dimoo be a la, maa dimoo le be a la, baramoo. Miŋ ye a loŋ ko a naata ke maa dimoo, a ye mee a maarii to. Niŋ sutiyaata, i ye a je a ka sunkaŋ ɲaamiŋ. La ilaha illallah. Ite faŋo te niiji noo la, niŋ i futata a karoo la. Soko saayiŋ bala jaatoo miŋ ye a loŋ ko saayiŋ wo tolita kaburoo konoto. So wo siifaa niŋ ali naata ali ye moo baade jaameŋo to, ali naata wo actionoo je, i naata a koyindi a la ko, hee, ali maŋ ɲaŋ na moo baade la jaameŋo kono. A te daa la kotoke. A maŋ beteyaa, so moo maŋ ɲaŋ na sali la jaŋ. Wo jaameŋo ali si a teyi noo vip. Ali ye jaameŋ doo loo dulaa, because of jaŋ a te daa la moo ye saloo ke jee. A te daa la. Haa, wo te daa la. Bari saayiŋ jaameŋo miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ ne pam, just politikoo la kuwo kamma, aniŋ haasidiyaa la kuwo kamma, haa, moolu be a je la, haa, moolu bi naa ka sali jee, because of, haa, ka sali jee, so Yaya Jammeh le ye a ke, haa, ali be baraajoo soto la le, ali be a so la baraajoo la, ali a teyi. Ye a loŋ mu haasidiyaa le ti, a ɲaanoo. Just because of muna ate le ye a teyi, moo wo moo ka sali jee, ate la siyaa be soto la. Fo ali ye a miira, ali ye a teyi niŋ reason miŋ na, ntolu maŋ a loŋ baŋ? Ŋa a loŋ ne, we know it. Because of niŋ atolu faŋo be duŋ na jee ka sali, masiiboo lom. Parce que niŋ ali dunta jee ka sali, i be a fo la, hee, jumaa le ye ɲiŋ loo, Yaya Jammeh, hee, woto a be baraajoo soto la le de. Wo a ɲaanoo kamma, because ali maŋ lafi feŋ feŋ ye ke miŋ be beteyaa la ate to. Feŋ wo feŋ be ke la ate la reward kay, ali maŋ lafi, bari ali maŋ a loŋ wo kay. Sali waatoo ka sali waati wo waati, ate la baraajoo, Ala be a dii la a la de. Comme moolu ka sali nuŋ ɲaa, fo ali maŋ wo loŋ baŋ? Haza sadakatu jariya, ali maŋ a loŋ. Atolu la ɲiŋ, Ala a ye ŋaniyoo le taa. Ali te, n ko, i ye a loŋ Ala wo moo te Ala 419 noo la. Ali be ali faŋ ne batandi kaŋ. Ali ye jaameŋo ɲiŋ miŋ teyi, wo maŋ nafaa soto, wo maŋ tus. Dalil te ali bulu. Ali ko ali ye jaameŋo teyi le, haa, ali be jaameŋ doo le loo la. Janniŋ ali be ɲiŋ teyi la, fo ɲiŋ jaameŋo minnu ka naa ka sali jee, waatoo faŋo moolu be gurupariŋ. Foloo, soko atolu miŋ ye a loŋ ko salibaloo le siyaata. Wo waatoo faŋo miŋ moolu ka taa jee saloo la, i ka feŋolu soto. Fo jee i ka taa le fo moolu, jee ka ke ɲaadii le? So atolu kabiriŋ ali naata, fo ali ka jee fandi le, fo moolu ka tara banta, ali ko haa, ŋa a teyi, ŋa taa doo loo. Wo ka ke teŋ, ali salibaloolu. Adama Barrow ɲiŋ, atolu be, ali buka sali. So muŋ reason wo le be a tinna ali be a teyi la? So Njai Mane, ŋa naa naŋ ne, lamoyi la, ali hakketo de, ali haa. Saayiŋ moo Adama Barrow niŋ a la government, wolu naata ye jaameŋo teyi. Njai Mane a maŋ wo fo de. So wolu ye miŋ ke, wo is good de. Ɲiŋ ko ɲaakayitoo taa, ate a ye wo, a ko a sonta le saayiŋ musoolu kana taa ɲaakayitoo. So wo le ye a halaki. Ala ye a halaki wo la parce que a ye diinoo le faas e waali. Aniŋ miŋ naata a ye diinoo sooki, a ye Ala faŋo kamfandi, ka Ala la buŋo, parce que Ala ko ate la duniyaa kono kay, a ye dulaa dantaŋ ne soto. Jaameŋo, aniŋ muuminoo, muuminoo la sondomoo, koridaa miŋ Alkuraanoo ka karaŋ, koridaa miŋ na, ɲiŋ karantaa koridaalu aniŋ ɲiŋ tahfiz dulaalu. Ala a ye ɲiŋ dulaalu dammaa le soto duniyaa kono. Marseŋ teŋ, president office teŋ, ministry office teŋ, field football teŋ. Feŋ te keeriŋ duniyaa kono Ala a ye daamiŋ to kummaayaa niŋ a maŋ ke ɲiŋ dulaa fuloolu. I te naa Ala la koridaa i ye wo teyi pam, anduŋ wo mu haram, i maŋ ɲaŋ na wo ke la. Jaamaani, i ye muŋ ne fo wo kuwo to? Saayiŋ Gambiyanolu lamoyiraa, ali a jiibee, saayiŋ ali a kiiti. Ŋa n faŋ kiiti Ala ɲiŋ kumoo la baŋ? Ala la buŋo. Ite faŋo fee, ite hadamadiŋo, ite musilimoo, ite hadamadiŋo, ite hani i maŋ ke musilimoo, bari ite la koridaa, i ye buŋo miŋ loo, ite la buŋo, ko ɲiŋ mu ite la buŋo, ɲiŋ mu ite la koridaa, ɲiŋ mu ite la keɲoo. Moo ye naa a ye wo koridaa teyi i bulu, bim. Ite be wo jiibee la ɲaadii le? Anduŋ a maarii miŋ naata ka a teyi, ite le ye a noo. I lafita miŋ wo miŋ, i si a ke a maarii la. Niŋ i lafita i ye a muta, i ye a teŋ teŋ, i ye a katiŋ katiŋ. I ye a kaŋo ɲiŋ faŋo doromu, i ye a kuŋo kuntu pat, i ye a fayi jana. I ye wo noo le. So, wo ye naa loo ka i la koridaa teyi vip, i be looriŋ ka a jiibee. Ite saayiŋ, i be i faŋ feel la ɲaadii? I be muŋ ne, i be feel la ɲaadii misaali fee? Parce que jaameŋo mu Ala la koridaa le ti. Ite ka naa ka wo teyi vip. Without no reason, no dalil, just haasidiyaa kamma doroŋ. A maarii be baraajoo soto la le, aniŋ fanaŋ moolu be a fo la ate le ye ɲiŋ ke. So, ali maŋ lafi wo le je la. Jaamaani, i ye muŋ ne fo wo kuwo to? Wo mansakundaa fele, Ala maŋ Adama Barrow halaki within wo 3 months olu kono, wala within 30 days, naka 40 days faŋo te timma la, Ala ye a halaki pam. Bari hani Adama Barrow be jee, a be dabal dabal la, a be taa niŋ taa. Bon nak, wo le ye ali la barakoo bondi de. Wo is part of something miŋ ye a loŋ ko ali te make la faŋ kotoke. Parce que Ala, i ye a loŋ miŋ mu problème ti, Ala maŋ ke hadamadiŋo ti, Ala la kuwo buka dooyaa. Ala kuwo warata le. Wo le ye a tinna ate la kuwo, ite ka a miira le ko, mansa talaa wo kay, mansa te jee, Ala te jee, ɲiŋ kuwo kay. Ala le buka koronto. This is the problem. Bari ntolu hadamadiŋolu na dooyaa kamma, wala na ntolu ka kuwo kuu, ntolu ka tara korontoriŋ ne doroŋ. Bari Ala wo a buka koronto. Bari miŋ be keriŋ, a be atolu ali ye Ala le kelendi. Haa. Anduŋ moo buka Ala kele. But Ala toonoo ka naa le. Missile wo ka naa le. La ilaha illallah. Divert missile ka muru, because atolu ali ye Ala missile le fayi santo. Ala ye a divert le, a ka muru la naa. Ali kana wo de, ali kana koronto. Sambilo a bi naa la le, a ye ali disappear, a ye ali teyi jee. Wo te bayi la. Moo buka Ala Mansa Talla kelendi. La ilaha illallah. Ali maŋ Namrud ɲolu ɲininkaa, Firawuna ɲolu. 400 good years, Firawuna ye a miira le kay, no, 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 no. Duniyaa, ate le taa mu duniyaa la. 400 good years, miŋ ye a loŋ ko a nene, a kuŋo nene maŋ dimi. A si domoroo ke niisi tuuraa, a ka wo le domo, domondiŋ niisi tuuraa, a ka wo le konkoŋ fo a ye baŋ. A te saasa la, a kuŋo te dimi la. A konoo te bayi la. A lafita kuu wo kuu la, wo le ka ke. A nene maŋ kamfaa soto faŋ. Enjoyment niidiyaa doroŋ, jeloo doroŋ. Daa wo daa a lafita futa la daamiŋ a si taa noo. 400 good years, fo i ye a miira wo mu caahaŋ saŋo le ti. Bari Ala maŋ koronto a kamma. Kabiriŋ Ala pareeta a kamma, a niŋ a la wo soldier wili wiloolu ale. A labanta ɲaadii, itolu ye minnu muta, wolu mu itolu la joŋolu ti. Wolu le moo dooyaariŋolu ti. Wolu le naata ka a buruka. Njaay Maane, Ala maŋ koronto de, Ala toon ka naa le, Njaay Maane, ali haa, ali haa. I m batu de. I ko saayiŋ, ɲiŋ doo a ye ɲaakaato taa, a ye wolu le stop, anduŋ moolu le campaign ta wo la de, wolu, kabiriŋ i be wo campagne la, how many good years, wolu be wo campagne la, Ala maŋ wolu halaki de. Parce que wolu sonta already, Imam Babali ɲolu, aniŋ Isatou Jara ɲolu, wo ɲiŋ so-called vice president. Wolu sonta a kuwo ɲiŋ, aniŋ a la moo doolu, i be a campaign kaŋ for how many years? Yaya Jammeh be balandiŋ a la. For how many years? Aniŋ wo imaamoo miŋ sonta wolu la kumoolu ka i nooma. How many years? Ala maŋ wolu halaki de, i sonta ɲiŋ miŋ na de. Bari i be jee fo last finally Yaya Jammeh naata soŋ, i ko wo le Yaya Jammeh halaki. Ite faniyaa bula la baŋ? Daliloo le, proof le. Aniŋ saayiŋ miŋ ye Jammeh teyi wo be jee. A maŋ daŋ wo la de, ali ŋa daa de. A la dookuulaalu miŋ ye a loŋ ko MPs olu, aniŋ so-called Minister of Agriculture, O.J. Jallow, a maŋ a fo secularism. Haa, diinoolu bee si ke noo jaŋ, hani diinoo miŋ ye a loŋ ko a la sookoo loŋ faŋo, no problem. Wolu bee, wo mansakundaa ɲiŋ Ala maŋ a buruka de. I maŋ halaki de, i fanaŋ i be seeri, i be wo kodoo haramu kodoo domo kaŋ i bulu. Ite Njaay Maane. Adama Barrow taata, Ahlu Lut, Ahlu Lut, wo lem kee niŋ kee, kee wuree, fo kee wudee loŋ, fo ɲaadii, Ahlu Lut. Haa, kee niŋ kee ye futuu. Miŋ ye a loŋ ko Ala ye Jibril yaamari le, a naata a ye bankoo ɲiŋ muta. A ye a dampoŋolu taa ka a sujundi bankoo kaŋ, kip. A ye bankoo ɲiŋ cika fo santo. Fo santo de. A naata a yelema, ka a bula naŋ, a naata ka muna, vuu. Ka dulaa ɲiŋ, la ilaha illallah. Wolu bee halaki. A maŋ daŋ wo la de, i ye bere feŋkoolu naati ka i juruma jee kotoke. Bere konkoolu niŋ i si a fo ɲaadii, m be a fo la ɲaadii. Dimba feŋkoolu, i ye wolu le juruma i kaŋ jee kotoke. La ilaha illallah. Wo ko, wo ye miŋ yitandi, wo mu haraamoo le ti, haraam. Saayiŋ batu de, how many haram Adama Barrow a ye miŋ commit? Hani kabi a be jee de. But misaaloo, n ko misaaloo, anti misaaloo ka naa le, because divert misaaloo le mu. Atolu ali ye bo ali la maaɲa jawolu ke le, a futata santo, Ala ye a divert kaŋ ne, a ka naa le. Niŋ ali ye a noo Adama Barrow, niŋ i ye a noo bankoo murundi, i ye tuuboo ke, i ye bori, i ye kana. Niŋ wo nte niŋ ɲiŋ kuwolu naata bum, Adama Barrow, i la duniyaa kasaarata, i niŋ i la dookuuɲooyaa, ali pareeta. You people, you don't know what is coming for you people. I'm sorry for you people. Tawba doroŋ wo le daata ɲiŋ dulaa la. Bari hani kabi, ali be daŋamuriŋ ne, ali be a commit kaŋ more and more. Saayiŋ first commit ka Jammeh teyi, haram. A taata i ye a ɲininkaa, ɲiŋ kee niŋ kee kuwo. A maŋ loo ka a fo ko ntolu la diinoo maŋ soŋ a la, a ko wo maŋ ke problème ti Gambia. So haraamoo ɲiŋ a naata soŋ ka bundaa yele Gambia. Two haram a ye miŋ commit. Miŋ ye a loŋ ko haram. Njai Manneh, this is haram. I ye muŋ ne fo a kuwo to? Njai Manneh, you should be very much careful. I ka miŋ fo. Say something you know, you can defend yourself, back yourself, and with evidence. But i kana a fo yoo niidiyaa kamma. Fo saayiŋ Adama Barrow ka faliŋo taa ka a dii i la, a niŋ a la ɲiŋ so-called government. I fanaŋ i be loo la, niŋ i ye domoroo ke fo i konoo ye faa, i ye jiyo miŋ, i ye taa sii, i be audio bondi la, walla i be invite la ɲiŋ kalaŋ kalaŋ radio miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moo diyaamulaa jawolu miŋ ye a loŋ ko wolu sometimes so-called journalists ka kuwolu fo miŋ a maŋ ke feŋ ti. I si careful i be miŋ fo la, Njai Manneh. Aniŋ moo wo moo be diyaamu la, ɲiŋ kuwo ye a je meŋ ka a kiiti a ye diinoo le feŋ, ali si careful, ali si feŋ fo, ali miŋ ye a loŋ ko daliiloolu be tara la ali bulu. Haa. Feŋo miŋ koyita i la, i ye wo fo, miŋ maŋ koyi i la, wo jenke wo kuwo la. I sikata miŋ na ko ɲiŋ, a si ke noo tooɲaa le, a si ke noo tooɲaa nte. Ala ko, kiilaa ko, jenke wo kuwo la. Haa, bari feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a koyita i la, i be a fo la le, evidence be i bulu, a koyita i la, it's very clear for you, you can say it. Niŋ moo wo moo naata a ye deny doroŋ, i ye a fo a ye ko ɲiŋ ne mu, ɲiŋ ne mu. Duŋ naŋ, Njai Manneh, audio doo bondi naŋ, i ye Aliha challenge, ŋa naa naŋ, nte maŋ feŋ fo foloo faŋ. Ŋa naa naŋ, ŋa naa ŋa ɲoo londi kak ŋa a jiibee. Walla i jikita miŋo miŋ na, fo a ye duŋ naŋ, a ye naa a fo. A ye naa a fo. Haa, miŋ be a tinna miŋ ko i ye a je meŋ a ye ɲaakatoo taa, wo le ye a tinna Ala ye a halaki. Taa wo a maarii miŋ ye a fo i ye. I ye a fo a ye Aliha ko a ye audio bondi naŋ, or a ye n contact faŋ. A lafita any, hani a lafita any area. A si n contact jee, ŋa ɲoo ɲininkaa wo to. A te a la saloo daliiloo naati, wo to a si ɲaakatoo taa, a ye a naati, a la kiitiyo naati diinoo la karoo la baŋ. Miŋ ye a tinna i ye a je meŋ Ala be a halaki la. Aniŋ Adama Barrow miŋ ye Jammeh teyi. Haram. Kee niŋ kee wudeeyaa Gambia, ate sonta wo la, a ko wo maŋ ke Gambia la problème ti. So it mean wo is halal for Gambia, welcome for Gambia. Then constitution miŋ mu ntolu la so-called constitution, a be a accept la le. Wo fanaŋ diinoo la karoo la haram. A ye mukhalafa le ke jee. Diinoo kee wudeeyaa haram musilimoo la karoo la. Ate sonta wo la. How many, a ye haram jelu le ke Gambia? A la government, i ko Jammehŋolu siyaata le mansakundaa la, public, m maŋ a loŋ ɲaadii, departmentolu, you understand? So, misiroolu, wolu ɲanta teyi la le. Waaw, wolu maŋ ɲaŋ na ke la daamiŋ to mansakundaa dookuwo. Wo kumoo faŋo faŋo diinoo ye wo bayi le, parce que niŋ i naata loo kuwo la pour ka soŋ wo la pour ka a ke, i ye haram kuwo le ke. Parce que Jammehŋo maŋ ɲaŋ na teyi la. Jammehŋo maŋ ɲaŋ na close la. Jammehŋo maŋ ɲaŋ na bondi la because of muŋ ne ye a tinna a maŋ ke musilimeyaa dammaa le be Gambia. Wo maŋ ke ate la fori kumoo ti. Wo maŋ ke ate la fori kumoo, because Ala batu ɲaa maŋ ke kiliŋ ti. Christianoo ka Ala batoo ke le, bari aniŋ ntolu ka Ala batoo ke ɲaamiŋ, itolu la Ala batu ɲaa, aniŋ ntolu la Ala batoo, a maŋ kiliŋ. Itolu, i ka Ala batoo ɲaamiŋ, itolu le ye a loŋ. I ye a faamu le? Bari nene maŋ Christian je, i be dookuwo la, like, niŋ salifanaa siita, ntolu ŋa duŋ misiroolu kono, like, Minister of Health, jana, Kwandro Angum, jana, Minister of Health be daamiŋ, Agriculture Ministry, wo jee, State House o jee, misiroo miŋ be jee. Niŋ salifanaa siita, musilimoolu ka finti ka sali. Niŋ alansaroo siita, musilimoolu ka finti ka sali. Bari Christianolu buka finti ka sali, parce que wo waatoo maŋ ke itolu la Ala batu waatoo ti. So, muŋ ne mu problème ti, atolu ka a fo ko wo maŋ ɲaŋ na ke la, wo misiroo maŋ ɲaŋ na loo la, because wo ka miŋ yitandi wo la ali maŋ lafi musilimeyaa la. Wo faŋo ali ye diinoo le against. Adama Barrow be siiriŋ, wo bee mu haram kuwo le ti. Musilimoo maŋ ɲaŋ na wo kumoo faŋo fo la. So niŋ a kuwo fota doroŋ, niŋ a naata soŋ wala ali ye a proof, jaameŋolu fanaŋ misiroolu, like police stationolu jaameŋolu ye tayi, barracksolu jaameŋolu ye tayi, ministryolu jaameŋolu ye tayi. Wo mu muŋ ne ti? Jaamaane, i ye muŋ ne fo wo kuwo to? How many offense? Three. Ok. Saayiŋ ali ŋa naa Adama Barrow. Adama Barrow loota. A ye muŋ ne ke Gambia saayiŋ? TRRC loota ka musilimoolu kumandi, na imaamoolu, Adama Barrow mu musilimoo le ti. A ye muŋ ne fo a kuwo kono? I si a fo ali ka musilimoolu imaam, na imaam baa miŋ ye a loŋ ko wolu mu buuɲaa moolu le ti, Imaam Faatiɲolu, ka wolu kumandi TRRC, ka i ɲininkaa diinoo la kuwo miŋ ye a loŋ ko ate Essa Faal faŋo a maŋ feŋ ne loŋ jee, a maŋ fokol ne loŋ jee. Fo ate ye miŋ loŋ, wo le is lawful, is unlawful. Miŋ ye a loŋ ko feŋo miŋ hadamadiŋolu, ntolu le ŋa wo londi. Ate ko Ala ye miŋ londi, miŋ mu kitaaboo aniŋ sunnoo, Kuraanoo niŋ kiilaa la hadiisoo, a ko wo is unlawful. Ala miŋ ye ate Essa Faal faŋo dadaa, a ye a tunkaŋ, ka konoo ke a la, ka daa ke a la, a ka domoroo ke, a ye duŋ kamoo kono, a ye a faŋ topotoori jee. Ko niŋ a dunta kamoo kono, wo waato faŋo, a faŋo ka a loŋ ne ko ate maŋ ke feŋ ti. So Ala miŋ wo ke, ate ka a fo ko Ala la wo kumoo, aniŋ a la wo luwaa a ye miŋ dii n na ko ali si ɲiŋ ke, ali kana ɲiŋ ke, a ko wo is unlawful. Imam Fatty ka a ye ko wo is unlawful ite la karoo la, bari ntolu wo mu lawful le ti, parce que wo le mu tooɲaa ti. Adama Barrow a ye muŋ ne fo wo to? Muŋ ne ye a tinna a maŋ a fo TRRC, hey, diina ɲaatonkoolu, ali wolu bula? Bari a be deeriŋ ne tuk. So niŋ moo ɲanta halaki la, jumaa le ɲanta halaki la, Adama Barrow, niŋ i ye a je meŋ ka musilimoo ɲaatonkoolu kumandi ka i disgrace? Diinoo a ye muŋ ne fo wo to, Ala a ye muŋ ne fo wo to? N jaamaneŋ ko Islaamoo la kiitiyo, sariya la kiitiyo, no go area for you. Kiilaa, Ala la Kuraanoo to, moo wo moo ye muuminoolu, musilimoolu mantoora, ka i kajafi, i si i faŋ parendi yankankatoo la laakira la. So ɲiŋ Essa Faal a ye miŋ ke ɲiŋ sookoo TRRC, Adama Barrow la mansakundaa, i ye diina dunkeelu bee le disgrace, ka i humiliate, ka i detendi, ka i dooyandi Gambia moolu, alfa, Gambianoolu aniŋ duniyaa, the whole duniyaa, because i ka a bondi teleelu to. Parce que i la forces minnu be kooma, wo le mu ɲiŋ naafikoolu, kaafiroolu ɲinnu, minnu ye a loŋ ko i be kooma, i be lafiriŋ wo le la puru i ye diinoo disgrace Gambia. Parce que i ye a je meŋ diinoo sembente, wo maŋ tara diyaariŋ itolu ye. Wo le ye a tinna imam doolu use la, Bakawsu ɲolu ka tara niŋ Supreme Islamic Council ko teŋ itolu ye balaŋ. Bakawsu n ko, Allahu Akbar. N batu ŋa jenke ate la kuwo la. N be ite Njaay Mane. So Essa Faal la wo maaɲaa, Adama Barrow a ye muŋ ne fo wo to? I nene ka a je a ye speech dii puru ka diinoo musilimoolu sembenta, ka a fo ko TRRC, ali musilimoolu jenkendi a la. Ana TRRC aniŋ Supreme Islamic Council? Muŋ ne mu? Because of i sonta Yaya Jammeh a la advice aniŋ supporting na ko, n bee ke kuma kiliŋ, n bee ke kaŋ kiliŋ, niŋ Saudi ye jeeroo ke, i la wo jeeroo, wo ye ntolu wasa le. Wo ɲanta ntolu wasa la. Anduŋ Baabi Dema si a baraka baake. Wo le mu tooɲaa ti. Amerika niŋ Arabie Saoudite ye karoo je, Amerika musilimoolu ka soŋ ne, duniyaa tonkoŋolu i ka soŋ ne. Saudi la jeeroo, they are okay with it. And they are going to fast. Yes. Muŋ ne ye a tinna Gambia, 2 hours different doroŋ. And we are all the same day. Muŋ ne be a tinna, Babili Mansa, Ala be joo la ɲiŋ kumoo la. Wo le ye a tinna Ala naata a ko i ye jaameŋo, i ye Kaaba yele, i ye duŋ jee. Ala le ye wo ke de. Ala le ka wo laŋini a la joŋo ye. Ala ye makaama Ibrahima, a ye dulaalu bee yitandi i la, i taata Makka, Medina, i taata i salita Ala la kiilaa la jaameŋo miŋ mu Medina. I salita jee. I naata i ye tawaafoo ke Kaaba la. I ye Kaaba yele, i dunta jee, i ye Ala tentu jee, i ye Ala jayi jee, i ye Ala daani jee. I la ŋaniya kendoo aniŋ i ye faasaaroo miŋ ke diinoo ye, wo le ye a tinna Ala ye wo buuɲaa dii i la. Saayiŋ i ye jee dulaa yele Adama Barrow ye. I ye jee yele, ite Njaay Mane, ite ka ɲiŋ moo miŋ support. Ko wo diinoo, wo maŋ diinoo Ala sooki de. Wo maŋ halaki maaɲaa ke de. So i ye jaameŋo yele a ye, a naata hijoo la jaŋ, jumaa le ye a je? A naata hijoo la ɲaamiŋ jaŋ faŋo, a balafaa warata le. Niŋ i ye a je faŋo be balafaa la faŋ, i te a miira president o faŋ teŋ. I si a miira individual people like-olu teŋ doroŋ. I'm telling you, i si a miira kansuloo miŋ naata hijoo la. Kansuloo faŋo sometimes a ka kuliyaa le de. Adama Barrow la naa hijoo kay. A niŋ a la tiimoolu ɲiŋ Amadou Ba, aniŋ mu ɲiŋ doolu miŋ naata, lawyer ɲolu, Lawyer Darboe ɲolu. I la wo hiji naa kay. My friend. A maŋ sibo, a maŋ easy de. I buka a miira faŋ president faŋo le, wo groupo ɲiŋ president groupo lom de. I buka a miira faŋ. I'm telling you. A balafaa warata. Njai Manneh. So now, Ala maŋ halaki, a maŋ ɲinnu halaki, wolu maŋ halaki, i ye diinoo condemn Gambia, Jaameŋolu fele i ye a soroŋ ne, wo a tara coronavirus maŋ soto Gambia, a bee mu faniyaa le ti, wolu maŋ halaki, ite maŋ wolu la halakoo je de. So ite ye a je meŋ la halakoo le je. Ite la naafikiyaa niŋ faniyaa maaɲaa diyaamoo bula baŋ. Saayisaayiyaa diyaamoo. I buka malu de, hee katu ɲiŋ kumoo la de. Bari feere ke i ka malu diinoo la karoo la. I ye sila Ala la. I ye a loŋ i be miŋ wo miŋ fo la. I ye a fo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta base la ala kitabillahi wa sunna. I taa lonnaalu ɲininkaa, i ye a fo i ye, i ye kiitoolu fo. Adama Barrow le ɲanta halaki la. A la mansakundaa ɲanta halaki la, parce que i ye Jaameŋo teyi le, i ye kewudeyaa dandi Gambia la, moo be ɲoo faa la, security maŋ correct Gambia, ɲoo be ɲoo tiɲaa la, no control in the Gambia. You have to be very much careful. N be n na kumoo dandi la jaŋ, ali haa, saama mu suŋo le ti, Alamaa Ala ye m bee kafari, junube kafaroo ke. Ala ali. Assalamu alaikum, Vice President Group, NPP. Ŋa moo bee kontoŋ, ali toolu la, aniŋ ali kontoŋ senuŋo, ali niŋ ali baadiŋ maaloŋ PRO, Ablaye Njie, Sani Mentereng constituency. Alifaalu miŋ be ɲiŋ groupoo kono, m be i bee kontoŋ na, ali toolu niŋ ali kontoŋ senuŋo la. Moo doo miŋ fanaŋ ye n kumandi naŋ, a ko n ye PRO Njie, bari ite la updateolu i ka i ke Vice President Group le, i ne fo dulaa koteŋolu to. N ko a ye hankay, tooɲaa le wo ti. N ko a ye bari niŋ i ye a je n ka wo ke fanaŋ, n dalita a la, Vice President Group, wo lom n na group baa bonsuŋo ti. Aduŋ n na kuu jamaalu bi jee, n ka a bee taamandi Vice President Group le, wo fanaŋ be group ɲantaŋolu kono le. Wo le ye a tinna n ka forwarding ke Vice President Groupoo to, baake ŋa audio dadaa jee ŋa a send dulaa doolu to. Baadiŋolu, n naata muru naŋ jaŋ ne, n niŋ ali ye kacaa domandiŋ, ko n dalita a ke la ɲaameŋ waati niŋ waati. N lafita kacaa la tunkuŋo niŋ fannaa miŋ na, miŋ be dendiŋ ate niŋ Operation Kodi Ɲinoo Siita, miŋ ye a loŋ ko nte buka i too fo, Operation 3 Years Jot Na. Ŋa a moyi ko i ko i be executive kutoolu le loo kaŋ, because i la ɲaatonkoolu minnu bi jee saayiŋ, i ye wolu bee bondi le saayiŋ. So, i be executive kutoolu loo kaŋ. Bari komi nte ka miŋ fo mu le doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, Mandinkoolu ka miŋ fo doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, Ala la luŋo de, wo nene te a baayi la, aduŋ wo buka a baayi. Hani a kay, atolu le be a baayi la, ali te a baayi la. Bari ŋa ɲiŋ fo, ŋa audio jamaa bondi ko, ɲiŋ moolu be kuu kenseŋolu kaŋ, aduŋ i be kuu kenseŋolu kaŋ, n meeta wo fo la moolu ye le. Bari ŋa a loŋ saayiŋ, bari itolu ka ɲina le. Itolu ka ɲina baake le. Because niŋ wo nteŋ, sanji 3 de, wo tambita le saayiŋ de. Aduŋ moolu ŋa n koo dii wo la, a meeta. Saayiŋ doroŋ wo lemu i ye a fo doroŋ, sanji 4. Because sanji 3 wo tambita le, n bota wo kono le. Bari n ka miŋ fo moolu ye doroŋ, aduŋ wo lemu tooɲaa ti. N ko ɲiŋ Operation 3 Years, moo wo moo bi jee, niŋ i ye naafuloo dii i la, a domo. Because kasaara naafuloo, miŋ ye a loŋ ko i maŋ a ke i baa ye, i maŋ a ke i faa ye, i maŋ a ke i doolu ye, i maŋ a ke i kotoolu ye, i be a ke la seetaani ne ye. Aduŋ wo le be ɲiŋ Operation 3 Years Jot Na. Munna moolu ye a moyi, munna a maŋ deyi? Munna ali maŋ wuuru jaŋ? Ali ko ali bi taa incumbent president le bondi la, miŋ ye a loŋ kartee fayolu ye a sindi, democracy of rule of law, a naata niŋ sila kendoolu la. Ali ko ali bi taa wo le bondi la. Munna ali ye a bondi le? Bari nte ka wo le fo moolu ye toujours. N ko, janniŋ i be finti la faŋ, n ka wo fo moolu ye, n ko, niŋ i ko n ye, ɲiŋ luŋ kaari n be finti la, nte ka a fo i ye le, fo niŋ atolu wo ye a baayi de. Bari Ala la luŋo, n nene buka a baayi. Atolu le be a fo la bii, ŋa a baayi bii, ali be a fo la sooma, ŋa a baayi sooma. Bari Ala la luŋo de, wo nene buka a baayi. Niŋ atolu ye a miira le ko, moolu miŋ faŋo ye a loŋ ko i maŋ keloo ke Europe, i maŋ keloo ke diaspora. So, i maŋ bii niŋ wolu naata naŋ, doolu bi jee i ye Mande naafuloolu le suuɲaa Gambia jaŋ, i borita i taata. Doolu bi jee, i ye Mande naafuloolu suuɲaa Gambia jaŋ, i borita i taata. So, niŋ wolu murunta naŋ bii ko i ka Gambia diŋolu le dictate, ka a fo ali ye ko ali ŋa president bondi, bankoo mu le kartee fayi mansami, ite maŋ kartee fayi mansami. Temboo miŋ na moolu be keloo la sanji 22. Moo faa mansoo be ɲiŋ bankoo kaŋ. President Barrow ye a faŋo sacrifice, a ye a la businessoo niŋ feŋo bee landi kara la. A ko hani niŋ m be faa la, m be baluu la, ka a je ko ŋa Gambia diŋolu bondi ɲiŋ marali kuruŋo, marali jawoo i be miŋ kono. Wo tumoo atolu be muntoo le? Atolu faŋ ye wo marali kuruŋo sembento, ali ye wo maakoyi. Bii ali ka naa muru naŋ jee, ali ka moolu le neenee ali la self interest kaŋ. Assalamu alaikum, Vice President Group. M murunta naŋ koteŋ, ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ PRO hani kabiriŋ n sita. N lafita miŋ fo la moolu ye doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko baadiŋolu, moolu miŋ ka a fo nuŋ ko, biriŋ bankoo president be a la business fo la, i ye a cika naŋ, i ye a samba naŋ, i ka a ye ko loo ye Yaya Jammeh bayi ɲiŋ bankoo kaŋ, moo faa la. Wo temboo moo bee maŋ haaɲi bankoo kaŋ. Moo doolu be silariŋ. Woto bii, niŋ wo ɲaatonkoo naata a faŋo sacrifice, Yaya Jammeh la jonkulaalu be bankoo kaŋ, a la semboo miŋ be Yaya Jammeh la, wo ye a faŋ sacrifice, a haaɲita, a loota ka marali kuruŋo daŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Woto bii, moolu ka naa finti naŋ i ka a fo ko itolu ye agenda doolu soto miŋ niŋ wo maŋ kiliŋ, ntolu te tara la wo agenda kooma, wo mu naafikiyaa le ti, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko jamfaa le wo ti, aduŋ naafikiyaa le be a kooma. Wo le ye a tinna nte a buka nte doubt. Moolu miŋ ka a fo ko bankoo president maŋ karaŋ, hani kay bii loo itolu be wo loŋ na. Temboo miŋ na a be Yaya Jammeh bondi la ɲiŋ bankoo kaŋ, kartiyee be fayi la ka Yaya Jammeh, wo tumoo, atolu karannaalu, atolu be muntoo le? Atolu intellectualolu, ali be muntoo le? Sanji 22, ite ye ministeriyaa ke Yaya Jammeh koto as a secretary general, head of civil service. Ite ye wo palaasoolu mara ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari wo le ye a tinna n ka wo le fo moolu ye, n ko moo doolu ye Adama Barrow koŋ, i le Adama Barrow koŋ a be looriŋ palaasoolu kaŋ. Because doolu taata palaasoolu le ɲini ɲiŋ bankoo kaŋ, i maŋ a soto. Wolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ wolu le be siyaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari operation 3 years miŋ ko i be ɲaatonka kutoolu le tomboŋ kaŋ. Dukala ali a fo operation 4 years time, because 3 years wo tambita le. Bari ɲiŋ Barrow jaŋ, jaŋ, sanji 15 daa wo ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, inshallah, niŋ a diyaata Allahu taala ye. Because a maŋ moo toora, a maŋ kuu jawu ke moo la. Bankoo la ɲaatotaa niŋ yiriwaa a be looriŋ wolu kooma. Niŋ i la moo ye finance minister la, wolu be siiriŋ kuŋolu le jee, wolu maŋ tara moo ye jee de. Yoo, ŋa ɲiŋ fanaŋ kalamuta ko budgetoolu kono, a tondi Minister of Health la budgetoolu kono, kondomoolu tarata jee le, moolu doolu laata a kumoo la, biriŋ a fota doolu maŋ laa a kumoo la. Bari a na doolu, biriŋ a fota kibaaroo to, doolu ye a taa, doolu maŋ a taa. Bari kunuŋ ŋa a miira a koyita moo bee ma le ko, biriŋ a futata parliamentoo to, i ye a yitandi ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a sotota le. A sotota le. I lafita saayiŋ ka muŋ ne fo jee kunuŋ ka mennu lameŋ wo le mu ɲiŋ ti a be listoo ɲiŋ kono le. Bari it doesn't mean ko a be saŋ na le. Bari muŋ ne ye a bulandi listoo kono in the first place? A be listoo ɲiŋ kono le. Bari it doesn't mean ko a be saŋ na le. I ye a bula listoo kono. Bari saayiŋ, muŋ ne ye a tinna i ye a bula listoo kono in the first place? Muŋ ne a safeeta faŋo? M baadiŋolu, ali ŋa ɲoo ɲininkaa jee le, niŋ a tara neeneeroo te kuwo kono. A kuwo maŋ, a maloo warata baake, misilime banku meŋ be ko Gambia. I ko sako ntolu be ɲiŋ waatoo meŋ bee kono, ŋa a moyi kumalaa doo la, wo le mu tooɲaa ti. N ka bankoolu mennu kumandi kaafiri bankoolu la. Ɲiŋ tubaaboolu la bankoolu meŋ ye a loŋ ko, ŋa a je ko wolu dulaa doolu to feeyaa maŋ ke jee kasi ti. Bari nte wo kuŋo de Angleterre bankoo kaŋ jaŋ nte be jaŋ ne. Bari n namina a moyi doo to. Ŋa waatoo meŋ bee ke jaŋ, n namina a moyi doo to i la budgetoo i be a fenke la, wo i be i la kuwolu fenke kaŋ. A koleyaata ɲaa wo ɲaa kondomoo n namina wo je i la listoo kono, n namina wo namina fo doo to. Anduŋ n namina a moyi banku fanaŋ kaŋ. N namina a moyi banku kaŋ. Ino fo ba kaafiri bankoolu le wonto ka mennu kumandi ko i maŋ ke misilime bankoolu ti, n namina a moyi doo to. I be a fo kaŋ ka a fo ko i ye kondomoolu fanaŋ bula budgetoolu kono. A kuwo maloo warata de. Ko Gambia, niŋ i ye a juubee 99 or 95% mu misilimoolu le ti, or maybe 90% bee mu misilimoolu le ti. Niŋ i ye wo parliamentoo kono juubee, a bee misilimoolu le ti. Na minister kundaalu, a bee i ko i mu misilimoolu le ti, wo minister kundaalu. Mamburen Jaye, ka taa fo Minister of Health. Misilimoolu le siyaata jee. Bari m maŋ understand, hani mennu maŋ ke misilimoo ti faŋo. M maŋ understand. Mansakundaa meŋ be ko, you know, mansakundaa have to be responsible. Mansakundaa soobewo. Mansakundaa soobewo. Wo si loo bii, ko m be kuwo meŋ kono bii, moolu be jaata kendeyaa la, kuuraŋo le bayi kaŋ meŋ be duniyaa kono. Ite ka budgetoo didaa, i ka listoo didaa, i ka kondomoo ke jee, kondomoo meŋ ye a bitaa, i ko 30,000 maŋ a loŋ, muna 30,000 dollars le fo 30,000 dalasi le, m maŋ a loŋ ɲaadii. Wo 30,000 dollars, niŋ i ye wo saŋ maanoo la, i be moo jamaa le balundi la de. Ko kondomoo. I ye a miira ntolu la mansakundaa, i be i faŋ bulu baŋ? Mansakundaa meŋ soobeeyaata. Mansakundaa meŋ soobeeyaata, i kuŋolu ka, i sondomoo bee fatoo baa la. Ka kondomoo, aduŋ a maloo le faŋ warata. A maloo warata baake, a maloo warata baake. Wo maŋ ɲaŋ na, naminansii kawo miŋ ye ko, wo be fo la le. Biriŋ nte ŋa a moyi, n ko nte ŋa a miira feeyaa le mu. N baadiŋolu, ali ŋa ɲoo ɲininkaa. Fo ntolu mansakundaa le be ntolu bulu baŋ, fo mansakundaa te ntolu bulu? Feeyaalaalu le be ntolu bulu de, mansakundaa te ntolu bulu. Wallahi, feeyaalaalu le be ntolu bulu. Wo Adama Barrow niŋ a la wo mansakundaa moolu. Moo kenseŋo le siyaata jee. Feeyaalaa wo le siyaata jee. Wo le ye a tinna Ala buka kuu jawoo ke. Wo le ye a tinna moolu mennu mu, tubaaboolu ko kunoolu mennu mu dampaŋ kiliŋ, koolaa kiliŋ, wo lelu ka tii ɲoo la. So wo le ye a tinna, Ousainou Darboe niŋ a la moolu, wolu te kunu noo la, wolu te tuu noo la wo mansakundaa kono. Ala te i tuu noo la jee, fo i si bo jee doroŋ. Wo le ye a tinna Adama Barrow maanoo, Ala ye a forcer diyaakuyaa, a ye Ousainou Darboe niŋ a la moolu bayi wo mansakundaa kono, i bota jee. Because mansakundaa kuntaŋo, i si ɲiŋ alifaa soobewo soto wo to bii. A be ke la maloo ti bii, niŋ Ousainou Darboe be wo mansakundaa kono bii, i ko bii i ye budget-o la dii daameŋ ye a loŋ ko kondomoo wo wuli 30 niŋ feŋ. Wo maloo be wara la de. Wo maloo be wara la baake, bari Ala buka kuu jawoo ke. N baadiŋolu, Ala buka kuu jawoo ke. Yoo, niŋ n bota wo to, Mambuda Njai taata parliament to kunuŋ. A taata député buŋo to, députéwolu ye a ɲininkaa ko niŋ wo kodi wo kodi bi naa bankoo kaŋ, dontoroo le mu, wo grant le mu, wo fonkoo le mu, wo sooroo le mu, a bee ɲanta naa la député buŋo to, député buŋolu le ɲanta wo approve la. Député buŋolu le ɲanta a dii la, a jiibee la, wo kodoo, so that accountability si ke noo, i si kisikisiroo ke noo, kodoolu dunta ɲaadii le, biriŋ kodi kaari ŋa a kalamuta ko ɲiŋ saŋ kaari, ɲiŋ luŋ kaari, ɲiŋ karoo tili kaari, ɲiŋ kodi kaari nangamu dunta la, a bota dulaa kaari. Bari n lafita a loŋ na a dunta mintoo le. I ye a loŋ wo kuwo, wo kisikisiroo be sooneyaa la baake. Bari a kuwo maloo warata, Mambuda Njai kuma maŋ baa daa. Kuma maŋ baa daa. Non, nte ŋa a miira nuŋ fo a te a faŋ bulu faŋ. A ko ate be mansakundaa, ate be finance minister la fo sanji 30, biriŋ Jawara la time, ate be finance minister la fo Yaya Jammeh la time, fo saayiŋ, a ko wo mu aadoo le ti, you know, oh, Moro. A maloo warata baake. A ko, a ka loo, a ka a fo Gambia diŋolu ye, a ka a ɲaa bula députéwolu ɲaa kono, a ka a fo i ye ko luwaa tiɲaa jaŋ wo mu, ntolu la ɲiŋ luwaa tiɲaa wo mu aadoo le ti. Kaatu wo mu wo le ti. Ntolu la ɲiŋ luwaa tiɲaa wo mu aadoo le ti. A ko wo meeta le, wo meeta le. Bari niŋ ite mu moo kendoo ti, niŋ ite mu moo kendoo ti, niŋ Jawara la time, a be wo ɲaama, ite ye a fo ɲaameŋ. I naata Yaya Jammeh la time, ite be wo luwaa tiɲaa be keriŋ, i maŋ kuu ke noo jee. Ŋa a miira niŋ mansakundaa yelemata saayiŋ ko, n ko, you know, a tondi lafita mansakundaa kendoolu la. Ite ɲanta feere ke la le, i ye wo practice, wo be bo la ɲaameŋ. Bari hani, a buka wo ke de, a buka wo practice de. A lafita le wo ye continue. Because waatoo le itolu be suuɲaaroo ke noo la. Accountolu mennu ye a loŋ ko i ye i close le ko because i ye wo accountolu create le puru ka fraud ke. Wo accountolu i kana wolu yele koteke puru ka kodoolu taa ka i joo jee. Baa moo dalita meŋ na a buka a bula. Ka haftaane baa duŋ, ka i paree ko misilime kendoo, ka naafoo duŋ, ka i booraa bula, wo maŋ ke misilimoo ti. Haa, moo dalita meŋ na, a buka a bula. Suuɲaaroo, bankoo bee la kodoo. Wallahi, bunjaŋo doolu be looriŋ Gambia bii, wolu, Gambia diŋolu la kodoo le wo bunjaŋolu loo. Wolu bee mu suuɲaari bunjaŋolu le ti. Niŋ wolu kisikisita a ɲaama, kisikisita a ɲaama, i ko niŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko corruption la bunjaŋo la a ɲanta boyi la le. Baa, bunjaŋ jamaa le be boyi la Gambia de. Bunjaŋ jamaa le be boyi la Gambia, bari a maloo warata baake. Mambuda Njai as a finance minister, ite be finance minister la fo sanji 30 niŋ feŋ. Feŋ maŋ bo ite daa kono, députéwolu ye i ɲininkaa, i ye a yitandi le ko ɲiŋ mu luwaa le tiɲaa, ɲiŋ mu luwaa tiɲaa le ti. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka ke. Feŋ maŋ bo ite daa kono, i maŋ malu, i maŋ sila. Moo meŋ be ko Mambuda Njai, ka loo députéwolu ɲaato, bari tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa to, hadamadiŋolu saayiŋ maaɲaa be maata le. Moo doolu, wolu maloo banta wolu bala le fereŋ. Ka loo ka i ɲaa tiliŋ moolu la, I ka a fo député buŋo kono, i ka a fo i ye ko luwaa tiɲaa, ntolu la ɲiŋ kuwo ka luwaa tiɲaa, ka corruptionoo ke, wo mu aadoo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo meeta ke la le, wo meeta la biriŋ mansakundaa sanji 30 koomanto. Wo sanji 20 niŋ feŋ koomanto. So, ite maŋ feere ke, ite maŋ any step taa puru ka wo bayi, puru ka wo stop. Bari i lafita a ye continuer. Je, i maŋ feeroo ke fanaŋ, i maŋ sinfaa daa fanaŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Yoo. Assalamu alaikum, Sankala Marondi Truth. Ali niŋ ali baadimmaa le ɲiŋ ti Mamadi Ceesay. N naata puru ka update-oo domandiŋ ke. Ko, ka ɲoo hakkiloo bulandi domandiŋ doroŋ kuwolu melu be keriŋ. N baadiŋolu, m bee le ye a kalamuta ɲoo la jaŋ ko kunuŋ kuwo meŋ keta paalimenoo kono. Kuwo meŋ keta paalimenoo kono, a maŋ moo kumpa. Mamburen Njai naata jee, ŋa a miira ate le mu finance minister ti. A kuwo balafaa warata baake. Aniŋ dipitewolu ye ɲoo saboo ke jee, n si a fo dipitewolu ye a hakkiloo bulandi jee. Ŋa kumoolu moyi le janniŋ Mamburen Njai ka taa forumoo kono, janniŋ Mamburen Njai ka taa paalimenoo to, janniŋ dipitewolu ka a kumandi. Moo, nte faŋo diyaamuta a kuwo la le, doolu ye a kuwo soosoo, doolu laata a kuwo la, a kumoo la. Meŋ keta m be kuwo meŋ, because waatoo meŋ be keriŋ bii, sanjaanoo meŋ be keriŋ bii, wo le mu coronavirus, you know, la kuwo, wo le be keriŋ bii duniyaa kono, especially Gambia. Kodoolu, moolu be maakoyi la ɲaadii le, moolu be jaararoo soto ɲaadii le, moolu be i faŋ tankandi la ɲaadii le. Because Gambia, m bee ye a kalamuta ko Gambia mu fuwaare bankoo le ti. Gambia, a ka baluu sooru kodoolu le la jamaa. Yoo, bari wo sooru kodoolu meŋ ka domo jee, meŋ ka kalabanteyaa jee, wo le ka siyaa. Meŋ ka suuɲaa jee, wo le ka siyaa. Yoo, a keta maloo ti, a maloo warata. Ŋa a kalamuta ko kondomoolu fanaŋ bulata, you know, kodoolu kono le, i ko COVID-19, coronavirus kuwolu meŋ be keriŋ, kampeɲoo be keriŋ, anduŋ bantalankoolu niŋ wolu be n so la kodoo la, wolu buka kondomu kuu bula jee, wolu ka a fo le doroŋ coronavirus, Gambia diŋolu la kuwolu be ke la ɲaameŋ. N naata a kalamuta fanaŋ ko 500 million, million 500, wo le bota Gambia la rankeesoo kono, puru ka banku diŋolu maakoyi a la. Anduŋ n naata ɲiŋ moyi fanaŋ ko, waati wo waati, Mamburen Njai ka ɲiŋ kuwo bambandi baake, a ka kuwo emphasize baake. Ka a yitandi ko kodoo, anduŋ kunuŋ fanaŋ a ye wo le fo ko kodoo, Gambia ka a dii moolu la, wo ka maanoo saŋ moolu ye, ka moolu maakoyi, wo kodoo maŋ finti wo la. Wo kodoo fintita ɲiŋ ne la, puru ka n na jaatakendeyaa bundaalu maakoyi ka a ke international standard. Bari neeniroo be a kuwo kono. Baawo janniŋ i be moo jaara la foloo, baluwo dii a la foloo, a ye baluwo ke foloo, baawo kuuraŋo, m bee ye a loŋ ne ko konkoo faŋo dammaa mu kuuraŋo le ti. Moo doo bi jee hani kuuraŋ maŋ laa a kaŋ, a si ndi buŋ kono doroŋ, a kana domori, i kana jii dii a la, i kana domori dii a la, fo tili 2. Tili 3 faŋo sax, fo tili 2 i ye a juubee fo a te kuuraŋ na. I lookuŋo niŋ wo be baŋ na waati wo waati i be a faa la. Ŋa a kalamuta jaŋ ne tubaaboolu yaa ntolu be daameŋ to, wolu ye a kata le ka bojetoolu londi, i be i la moolu maakoyi la ɲaameŋ. Tooɲaa jaarali kuwolu be keriŋ ne, i be booroolu niŋ, baawo boori te ɲiŋ kuwo la foloo. Bari i ka masiŋolu mennu ɲini, ventilationoo meŋ ka moolu la, meŋ ka niijiyo seneyandi moolu bulu. Meŋ ka moolu maakoyi niijiyo la, i be wo kuwolu kaŋ ne, aniŋ bulu kuuraŋolu niŋ kuwolu niŋ feŋ jamaalu. Yoo, bari wo bee ɲaa wo ɲaa, i maŋ ɲina moolu fanaŋ na baluwo la. Moolu, baawo niŋ i ko moolu ye sii suwo kono fo i ye baluu. I maŋ ɲina wolu la de, ŋa a kalamuta jaŋ ne Amerika, wolu ye cekoolu le daa ka a dii i la moolu la taariŋ. Yoo, niŋ Mambuda Njaay ka naa loo moolu ɲaato ka a yitandi Gambiya diŋolu la ko, ka kodoo dii moolu la, wo ka maanoo saŋ moolu la, wo maŋ kummaayaa. Ɲiŋ kodoo maŋ bondi wo kamma. Ɲiŋ kodoo bondita miŋ kaŋ, wo le ɲiŋ ti ka lopitaanoo maakoyi. Fo lopitaanoo, Mooro, a balafaa warata de. A balafaa warata baake. Niŋ i ye i lamoyi Mambuda Njaay la. Ite maŋ siŋ fo a ɲaato fanaŋ pour a be wo kuwo be stop la ɲaameŋ, a be daŋ na ɲaameŋ. I maŋ wo ke. Dipiteolu ye naa muru ka a yitandi le fanaŋ ko, ɲiŋ ɲanta ka stop. I niŋ i ka wo argue. Mooro, wo mu tilimbaliyaa baa le ti. I niŋ i ka wo argue. I maŋ a fo i ko yes, tooɲaa le mu, ɲiŋ a ɲanta ka stop. Ali ŋa feeroo ke ŋa a stop. Bari fo i ka argumentoo samba naŋ jee, i ka a try i be wolu convince la ɲaameŋ ka wo ke halaaloo ti. Ite faŋo ye a yitandi ko wo mu aadoo le ti, bari luwaa tiɲaa le mu. Anduŋ ite faŋo sonta ko wo mu luwaa tiɲaa le ti. Bari still, i be balandiŋ pour ka dipiteolu convince ka a ke noo halaaloo ti. Meŋ mu luwaa tiɲaa ti, wo mu luwaa tiɲaa le ti. Luwaa tiɲaata, luwaa tiɲaata wo te daa noo la. Anduŋ, dipiteo musoo ɲiŋ meŋ bota Banjunu, Fatuma Njaay le mu fo ɲaadii le mu, something like. A ye kumakaŋ kiliŋ fo jee, jee kummaata baake. A ko, luwaa le tiɲaata, luwaa tiɲaata ko bari, a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama luwaa tiɲaa le mu, saayiŋ i ɲanta penalty le landi la a nooto. Kuluuroo le ɲanta laa la wo nooto. Tooɲaa, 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 kuluuroo le ɲanta laa la a nooto. Saayiŋ, anyway, Gambia ma, bari mansakundaa le fanaŋ te m bulu. Baawo niŋ i ye a moyi mansakundaa soobewo, wo le ka siŋ fo a ɲaato, ka a je ko, niŋ meŋ ye luwaa tiɲaa corruption la karoo la, ka n na kodoo fenke, ite ɲanta kuluuroo laa ate kaŋ. Bari i ye a loŋ, Adama Barrow mansakundaa wo nte. Dipiteolu le be tewo siti la de. Kuruŋ dipiteolu le ye kuu kende baa le ke, anduŋ i ye a kumba jee te ka a tentu ka a jayi. Aniŋ Sidiya Jaata. Mooro, i la kumoolu keekuuta baake. Bari ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Dipiteolu, tooɲaa, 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 m be atolu le je. Ay, sorry, ali be ntolu le je. Ali be bankudiŋolu le je de. Wallahi, niŋ ali ye dookuwo ke miŋ ɲanta ke la fo ka ali tentu ka ali jayi doroŋ, n lafita wolu le ali bulu. Baawo Mambuda Njaay ɲolu doolu, wolu dalita suuɲaaroo le la, wolu te suuɲaaroo bula noo la. Wolu dalita suuɲaaroo le la. Bari a yitandi ali la le ko, a ko biriŋ Jawara la time, ate be finance minister, biriŋ wo waatoo itolu be suuɲaaroo la. Biriŋ wo waatoo itolu be tapaleyaa la, wo mu aadoo le ti. A ka wo le yitandi ali la. I ye a loŋ kumoo buka domo, a ka moyi le. Baawo, ite ye tilimbaliyaa ke, dipiteolu ye a yitandi i la ko ɲiŋ niŋ luwaa maŋ taa, i ye a kara i faŋo ɲaa la ko luwaa ye ɲiŋ ne fo, luwaa ye ɲiŋ ne fo, anduŋ ite faŋo ye wo loŋ ne. I ye a yitandi i la ko luwaa ye ɲiŋ ne fo, luwaa ye ɲiŋ ne fo, a ɲanta ke la teŋ ne. Bari i be balandiŋ ka a yitandi i la ko haa, bari i ye a loŋ ɲiŋ biriŋ mansakundaa foloo meŋ tambita jaŋ, ɲiŋ be wo le ɲaama, ɲiŋ mu jaŋ aadoo le ti. Mooro, maloo warata de. Ite maŋ malu. I maŋ sila, niŋ i ye wo fo, ite ɲanta i kuŋo le jimi la. Ka a yitandi ko ntolu be tapaleyaa meŋ na de, n ka suuɲaaroo meŋ ke, tilimbaliyaa meŋ ke, haa, bankudiŋolu ye a loŋ na silaŋ de. Dipiteolu fele ye a waaɲaari, ite ɲanta i kuŋo le jimi la. I ye kuma doo fo ka a yitandi ko ŋa feeroo ke le pour ka ɲiŋ bondi, bari m maŋ a bondi noo. N lafita wo le moyi la ite bulu. Wo le ɲanta bo la ite daa kono, ŋa feeroo ke le pour ka ɲiŋ kuwo bayi. Nte faŋo ye a loŋ ko a maŋ ke siloo ti, bari m be a kata kaŋ pour ka a bayi, bari m maŋ a soto mansala wo, m maŋ a soto feŋ la. Fine, moo si wo understand domandiŋ. Bari i ka loo, i ka a yitandi ko haa ɲiŋ luwaa tiɲaa, meŋ ye a loŋ ko ntolu meeta a la le biriŋ Jawara la time, wo mu jaŋ aadoo le ti. Wo le ye a tinna Sidiya Jaata ye a yitandi le ko, i la arrangementoo le, wo mu ite la arrangementoo le ti, wo niŋ luwaa maŋ ke kiliŋ ti. Bari a bee taata naata, i ye kumoo le ɲiiɲandi doroŋ, bari i be suuɲaaroo le la. I ye a ɲiiɲandi le doroŋ, bari ite be suuɲaaroo le la, anduŋ ite la suuɲaaroo niŋ i la tilimbaliyaa, wo proofta juuna le. Baawo, i ye ite samba komisonoo ɲaato le, ɲaatiliŋo le ka a yitandi ko ite mu tilimbaloo le ti, ite le ka suuɲaa, atolu le niŋ Yaya Jammeh denta, ali ka suuɲaaroo ke Yaya Jammeh. Bari i ye a loŋ, ali ka feŋ soto jee le, wo le ye a tinna ali maŋ soŋ ka a bula. Baawo ali te suuɲaaroo ke la a ye, ali ka a bee sika, ali ka a dii a la, atolu buka feŋ soto jee. Mambuda Njaay, ali tiliŋ. N ko, ali tiliŋ, ali ye a loŋ ko duniyaa be baŋ na le. Ali ye a loŋ ko duniyaa be baŋ na le de. Anduŋ i be ali konti bo la ɲiŋ kuwolu bee la le kiliŋ kiliŋ. Ali ka duniyaa, ali ka hadamadiŋolu hakoo le domo. Ali ka hadamadiŋolu hakoo domo. Bari, moo ye paree ɲaa wo ɲaa, a ye hafitaanoo duŋ, hafitaanoo ɲiiɲaata ɲaa wo ɲaa, a ye karabanjiyo maa, a seereta ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye a je i si a fo ko m maŋ a loŋ jumaa la wolu mu ɲiŋ ti, niŋ a dalita suuɲaaroo la, a te suuɲaaroo bula noo la. A te suuɲaaroo bula noo la. I niŋ i la wo haftaanee ɲimmaa be siiriŋ wo dulaa to ɲaa wo ɲaa, i naa a fo ɲimmaa duŋ. Bari suuɲaaroo i dalita a la, i te a bula noo la. I ye a loŋ moolu ye a muta suuɲaaroo, niŋ i ko Gambiyankoolu ko kaari mu suŋolu ti. Meŋ ka taa saŋo moolu la suwo kono, a ye taa televisionolu suuɲaa. Wo i naa be siloo kaŋ, a ye i la mobayiloo cafu bula aniŋ boroo ye taa, i ko sake, sake. You know, wo doolu i la suuɲaari feŋolu faŋo, niŋ i ye i kafu ɲoo ma, a buka tambi wuli 10 na. You know, wuli 5, or maybe, you know, 500, wo siifaalu. Wo wuli 20, niŋ a siyaata. Bari Mamburen Njaay ɲolu ka suuɲaari siifaa, wolu ka bankoo bee le suuɲaa. I ye a loŋ ɲiŋ doolu, wolu ka moo saba la feŋo suuɲaa. Like, niŋ i ye nte la mobayiloo 10 bulu, i ye nte dammaa la mobayiloo suuɲaa. Wo niŋ i naata i la suwo kono, i ye i la koridaa teyi, i ye i la television to samba, wo ye feŋ samba, maybe wo koridaa kono moolu, maybe i ye moo luulu la feŋo suuɲaa, wo moo 10 la feŋo. Bari Mamburen Njaay ɲolu, wolu ka bankoo bee la feŋo suuɲaa. Bankoo bee. Hani wo suŋolu mennu ye a loŋ ko i ka moolu la mobayiloolu cafati i bulu siloolu kaŋ, i ka wolu faŋolu suuɲaa le. I ka wolu faŋolu la feŋolu suuɲaa le. Sundiŋolu mennu bee be saatewo kono, Mamburen Njaay ɲolu ka wolu bee le suuɲaa. Wo sundiŋolu mennu moolu ka i muta, i ka i samba police station o to, i ka i samba seloolu kono, lookuŋ fula wo kari kiliŋ i ye i bula. Moolu be moolu la leeyaŋolu suuɲaa la. Mamburen Njaay ɲolu ka wolu le faŋolu le suuɲaa. Baawo itolu ka bankoo bee la feŋo suuɲaa. Bankoo bee, dindiŋ, keebaa, musu kafu kee, deenaale. Hani mennu be i baamaa kono, i baamaa, i kono be i baa la, i ye wolu bee la feŋolu suuɲaa. Hani moolu mennu le faata, i ye i la feŋolu suuɲaa. Mamburen Njaay, ali te i miira ali niŋ Ala beŋ dulaa la baŋ? Ali te i miira ali niŋ Ala beŋ dulaa la baŋ? Ali ye meŋ soto, ali ko ali te wasa la. Muŋ na ali wasa? Ite ko le, ite fele, ite koo be ministeriyaa la sanji 13. Moo doolu bi jee wolu la ministeriyaa lookuŋ kiliŋ. Doolu bi jee kari kiliŋ, doolu bi jee sanji kiliŋ, doolu bi jee sanji fula. Doolu bi jee wolu karanta ite, wolu nameneŋ, ite ye meŋ karanta, moo doolu bi jee wolu ye wo karanta meŋ siyaata ite, wolu nameneŋ ke minisita ti. Mamburen Njaay, ali te wasa la baŋ? Ali te wasa la baŋ? Ite la londoo maŋ siyaa Gambia bee ti. Bari Ala ye ite harijee fo ite ye minisitayaa ke noo fo sanji 13. Hani saayiŋ ite maŋ wasa. Bari ali te wasa noo la. Baawo ali buka kodoo meŋ soto niŋ halaaloo la, ali te wasa noo la. Niŋ i buka kodoo soto halaaloo la, ite dalita suuɲaaroo la. Wallahi, a be koleyaa la ali bulu le puru ali ye wasa. Bari ali si i miira ko, luŋ be sii la Ala be ali ɲininkaa la de, ali niŋ Ala be beŋ na le de. Ɲiŋ te tu la de. Alitolu ye moolu continuer moolu suuɲaa la doroŋ. Alitolu ye continuer Gambia diŋolu suuɲaa la, ali te balafaa la Gambia diŋolu ye. Bii ite baluuɲaa fisaata moo jamaa baa le ti Gambia kono. Bari wo moolu mennu ye a loŋ ko i baluuɲaa fisaata i ti, i kana muru wolu, i kana muru koteke, i ka wolu la naafuloolu suuɲaa. Ali kana muru koteke, ka wolu la naafuloo kasaara. Bari a koleyaata baake. Moo dalita meŋ na, moo dali kuwo puru ka a bondi jee. A koleyaata de. Alitolu dalita suuɲaaroo la. Puru ka ali bondi suuɲaaroo to, a be koleyaa la baake. Puru ka ali bondi suuɲaaroo to, a be koleyaa la baake. Because ali dalita a la le. Bari a kuwo maloo le faŋo warata, wallahi, niŋ n na moo mu i ti bii, n be n bo la i to. Ite ye loo bankoo bee ɲaato. I ko i be meŋ ke kaŋ, ɲiŋ te siloo ti. Ɲiŋ mu tilimbaliyaa le ti. Ɲiŋ mu tapaleyaa le ti, ɲiŋ niŋ luwaa maŋ taa, luwaa ye ɲiŋ ne fo. I ka loo i ka a fo i ko ɲiŋ mu aadoo le ti jaŋ biriŋ sanji 20 niŋ feŋ fo sanji 25 wo meŋ siyaata wo ti. Ɲiŋ mu aadoo le ti jaŋ. Ntolu dalita ɲiŋ na le. Ntolu dalita ka Gambiyankoolu suuɲaa fo ka jele. Mooro, a maloo warata tooɲaa, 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 tooɲaa. Hadamadiŋo doolu bi jee, niŋ i niŋ wolu denta maloo la, ite be faa la le. Hadamadiŋo doolu bi jee, moo te wolu malundi noo la. Hadamadiŋo doolu bi jee, niŋ i niŋ wolu denta maloo la, ite be faa la, bari moo doolu bi jee, wolu malundoo koleyaata de. Mamburen Njaay, ite baluuɲaa fisaata moo jamaa le ti Gambia kono bii. Moo doolu bi jee niŋ i kontonta bii wolu buka siimaŋ. Bari hani, i maŋ balafaa wolu ye. Wolu ka meŋ kafu ɲoo ma, meŋ wolu le bi naa wo kodoolu joo la, i maŋ balafaa wolu ye, i be i kunaame la doroŋ. I ka loo ka a yitandi ko ite le dinkendeyaata moolu ti. Ite le ɲaamenta moolu ti, ite le, niŋ moolu ye i je i be a fo la, hee, kaari Mamburen Njaay, harijeo firinta baake le. Hee, mooro, you know, ɲiŋ biriŋ a karanta fenketa, hee, moo harijemaa, a tara harijee maŋ firiŋ. Tapaleyaa doroŋ i be wolu la. Moolu ye loo, Gambia diŋolu ye loo, i ka baluu wolu la. Gambia diŋolu ye loo, i ka baluu wolu la. Baawo dipiteolu ye a yitandi le ko, i be meŋ ke kaŋ haraamoo le mu. Ali be meŋ ke kaŋ haraamoo le mu. A maŋ ke luwaa ti. I ko i be a ke la dipiteolu ɲaa koto halaaloo ti. I pareeta ka a halaaliyandi, fo niŋ i ka ɲoo saba. Haa, teŋ niŋ teŋ, just ko ka i convince, ka a yitandi ko yes. No, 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 no. Moro, sometimes i buka understand. Bari hadamadiŋo ɲanta, foroo ɲanta ka malu. Foroo ɲanta ka malu. Waati jumaa le ite be wasa la? Mamburen Jaay, waati jumaa le ite be wasa la? Gambia diŋolu naa ka yeloo domo. Moo doolu be bii, Mamburen Jaay, muŋ na ali hakkiloo tu? Accountolu miŋ ye a loŋ ko wolu soronta le. I ko because ali bee sonta ko wo accountolu wolu naata le pour ka moolu la kodoo tapaleyaa, pour ka corruptionoo balundi. Bii i ye a je ko kodi jamaa ka naa, ka bo naŋ bantala bankoolu kaŋ, i ko m batu ŋa na ɲiŋ tapaleyaa accountoo taa, you know, n ka fraud ke daameŋ to la, ŋa kodoo jaarandi n jee la, niŋ ŋa a samba doroŋ, niŋ million 5 le taata niŋ jee la, a tambitoo a ye feŋ ke, niŋ a be finti la, you know, million 4 ye finti. Million 1 wo ye joloŋ dinkoo kono. Wo meŋ siyaata wo ti. Mamburen Jaay, muŋ na ali hakkiloo tu? Ali hakkiloo tu, ɲiŋ duniyaa be baŋ na le de. Ɲiŋ duniyaa be baŋ na le de. Ali be baluu kaŋ Gambia diŋolu, a tondi yeloo, ali ka baluu wo le la. Bari nte wo kuŋo niŋ n na dimbaalu maŋ yamfa ali ye, wallahi n maŋ hakoo tu ali ye biriŋ jaŋ fo laakira. Nte niŋ n na dimbaalu, n maŋ yamfa ali ye, n maŋ hakoo tu ali ye biriŋ jaŋ fo yoomal kiyaama. N niŋ ali si kiiti. Because ali ka n hakoo le domo. N na hakoo, ali ka wo le domo. Ali ka baluu wo le la, atolu ye a muta, atolu le barakata. Ali ye wo ke diŋ kendeyaaraŋo ti. Moolu fanaŋ ye a ke diŋ kendeyaaraŋo ti. Moolu ye a muta ali diŋ kendeyaata le hani. Atolu le fuuta ka tambi Gambia diŋolu bee la. Baa atolu ka baluu Gambia diŋolu taroo la, fuwaaroolu niŋ, you know, kurantoolu niŋ deenaanoolu niŋ dindiŋolu, you know, mennu ye a loŋ ko, aniŋ doobaalu, ali ka baluu wolu le la taroo la. Wolu la naafuloo, ali ka wo le domo. Gambia bee tu, he, Moro. Ŋa a miira moo kiliŋ niŋ i bulata wo hakoo daa, i ye moo kiliŋ hakoo domo fo moo fula, wo be koleyaariŋ ɲaameŋ, sako niŋ ite ye bankoo bee taa bee domo. Moo miliyoŋ jelu. Ali ye wo ke diŋ kendeyaaraŋo ti. A balafaa warata de. A balafaa warata baake. Niŋ i ye i miira a la, bari tooɲaa, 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 Mamburen Njaay, alitolu malondoo be koleyaa la baake. Bari moo dalita meŋ na, ŋa meŋ fo doroŋ, moo dali feŋo. Moo dalita suuɲaaroo meŋ na, a te suuɲaaroo bula noo la. Ite be daameŋ bii, hani m maŋ a loŋ m be muŋ ne fo la. I te ke noo la, ite suuɲaaroo a be koleyaa la puru i ye a bula. Baawo ite la suuɲaaroo lankeneyaata, wo lankeneyaata duniyaa bee le ɲaa koto, Gambe bee le ɲaa koto, Gambe bee le ye a loŋ silaŋ ite mu suŋo le ti. Gambe bee ye a loŋ ko ite mu tapalee moo le ti. Baawo, biriŋ i taata dipitee buŋo to kunuŋ, i ka meŋ bee fo jee, a bee tapaleyaa kuma. A bee tapaleyaa kuma, i maŋ kuma fo jee meŋ ye a loŋ ko aniŋ a ye tiliŋo maa, a bee tapaleyaa doroŋ, i be moolu tapaleyaa la ɲaameŋ doroŋ, i be wo dammaa le fo kaŋ jee. I ye a yitandi ko ite sumaata le. Wallahi, fo Ala si kiitiyo te n niŋ ali teema doroŋ, wo te baayi la. Nte de n kuŋo niŋ n na dimbaalu, ntelu hakoo maŋ, ntelu maŋ hakoo tu ali ye. Anduŋ n te hakoo tu ali ye fo janniŋ duniyaa be baŋ. Yes, let's talk about politics. M be ali bee tijaŋ na, m be ali baara la. I ye a loŋ siniŋ mu fenkoo le ti, sunkaroo le be daamuta la jaŋ, Sweden jaŋ. And so before sunkaroo daamuta, m be a fo la ali bee Ala maŋ na sunkari siyaa la. Ala maa ɲiŋ sunkaroo kumfaa la kayira kono. Atelu mennu bee be jaŋ, m be ali bee jayi la ka ali bee tentu. Kabiriŋ ka bo Abbas Bangura la, Aji Kamara, Kamara Hille, Kemo Kamara, Kamara Hille, m be ali bee kontoŋ na sunkaroo la, Ba Sise, Sise ŋanaa Mandiŋ moori. Sise karanta maŋ karaŋ, i si a fo a ye Mandiŋ moori. New York siyo to, m be i kontoŋ na Ba Sise, m be i kontoŋ na sunkaroo la. Aniŋ Fine in Mauritanie, m be ali bee kontoŋ na jee, Sana Njai, CNN, m be ali kontoŋ na sunkaroo la. N dookee Fode Sumare, Wulli Barrow kundankoo, Barrow kundankoo Lalaŋ Saaroo, Suubee Saaroo, m be i kontoŋ na. M be a fo la Ala Maama bee la jaari sunkaroo fanaŋ na. M baariŋ musoo Madame Bangura, m be a fanaŋ kontoŋ na, m be ali bee kontoŋ na, n dookee Aliou Jammeh, Omaru Barrow, m be ali bee kontoŋ na, atelu mennu m maŋ ali hakiloo bota ali too la, ali se a loŋ. At least m be ali kontoŋ na equally. M be a fo la ali ye ko Ala Maama bee la jaari sunkaroo fanaŋ na, ka n jaati kendeyaariŋ futandi a ma. Yoo, bii wo kay, m be ali bee bampu la, m be ali yeeyeŋ na. Atelu mennu mu n dookee ɲoolu ti wo, mennu mu n fulaŋolu ti wo, mennu mu n barindiŋ niŋ n bariŋ musoolu niŋ n diŋolu, m be a fo la ali bee, m be ali kontoŋ na sunkaroo la. Well, ŋa Demba Konta selectionolu naati jaŋ, mennu ye a loŋ ko i be YouTube le, maybe moo bee te a dahaamu noo la ɲiŋ kamma la ko YouTube la kuwolu maŋ sooneeyaa. It costs a lot of credit. Bari feel free, niŋ i lafita i se a copy noo le, i ye a convert to anything and you send it to your friends. Maybe denkiloo doolu bi jee, ali faamata i moyi la. Denkiloo mennu be ko School Days, United States of Africa, Rule the World, Double Trouble, Monkey Business, Crocodile Dundee, Say You Love Me, Lover Boy, and many, many songs. I just select few of those songs that are very much appreciated around the world. And I'm dedicated to all of you here. Ka ali bee boloo sayi, niŋ ŋa meŋ jusoo kanindi jaŋ. It's not what I want to do, but sometimes kaccaa ka taa le to some level, i ye a loŋ ko i si i kaccaa ɲoo kamfandi noo la. Yoo, and na brothers, mennu mu politicianolu ti, i bi jaŋ i ka n lamoyi, dooyinkoolu, m be ali bee kontoŋ na, UDP-nkoolu, m be ali bee kontoŋ na, GDC-nkoolu, m be ali bee kontoŋ na jaŋ, aniŋ jumaa koteŋ. Well, I'm sorry, party doolu maŋ register foloo as a launch foloo. So officially they are not party, so I cannot include them here. But all those parties that have been functioning in the Gambia the last decades or so, and officially known as a party, a member of parliament, either we like their job or not, but they are working for the Gambia. They dedicate their life to give their time and service to the Gambia. M be ali bee kontoŋ na jaŋ. So, ali bee se a loŋ wo ɲaa ko bii ŋa kele jooraŋolu bee le fayi ɲaamoo kono le. Bii wo kay Demba naata jaŋ ne, baadiyaa, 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 Gambia diyaa, Gambia diyaa, Gambia diyaa, Afrika yaa, Afrika yaa, Afrika yaa, moofiyaa, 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 wo le doroŋ mu n na missionoo ti bii. And that everybody is my brother, my sister, my landsman, my love, dedicate to all of you. After all, we are Gambians, Africans, black people of this continent. So we are one. Even though we can sometimes agree or disagree, but still we are siblings. So I'm trying to emphasize my love, my concern to all of you. So know that if I make you angry or anything, that is just within that seconds or so, according to what we are having as a issue. And this can happen between me and anybody, even my own biological brothers and sisters and my kids. It's always Demba is coming out fully always. When he has opinion, he just go 100 kilometer per hour. So it's nothing personal. So I come here and hopefully some of you can have access to these songs and play it and pass it to your friends and relatives and probably copy it to ordinary audio and share it to your friends. Thank you so much, Mr. Bangura. Thank you so much. I still want to preserve my right that you have my sister, and I hope you are taking care of her very well. Otherwise, you are dealing with me. But I think there is no risk because my sister seems to be have a so self-confidence. I'm sure she's in good hand. And I thank you for that, Mr. Bangura. The same thing, Mr. Ceesay. I forgot. Adama Ceesay, also, I'm saluting you, even though Assalamu alaikum. Let's talk about politics. M b'alu bee kontoŋ na, yoo, n na keebaa, ŋa i la kumakaŋo moyi baake ɲiimaa, masha Allah, a baraka baa, baa, baake, n ka n kontaanita. Yaa, n fanaŋ lafita kontondiroo ke la nuŋ, m be wuraaroo le batuŋ kaŋ nuŋ, niŋ a taata fo silaŋ official confirmation o naata ko m be suŋ na, which I believe is ko jawoo kay, suu le ɲoo saboo ka tara jee, bari jawoo kay ɲoo saba ti jee. Yoo, wo tumoo i si a je, n si duŋ ŋa moolu daani hakoo la. Because politikoo, niŋ ali be a diyaamu kaŋ, ate moo le ti. Fo ali ye ɲoo tulukuyaa kumoo fo ɲoo ye. Yeah. But what is important, niŋ ate te keeriŋ hadamayaa naata ŋa ɲoo muta. Oh, this is very important. Wo kamma la n na keebaa, pour ka na i la kumoo bambandi jaŋ doroŋ, kontaanita i la kuwo la baa, baa, baake, i be ɲiŋ kumakaŋolu meŋ ne fo la jaŋ. This is what politikoo ɲanta ke la. Politikoo buka taa niŋ personally la, buka taa niŋ fenkoo la. Yoo, niŋ m be a kono n ka ɲoo kandindiroo buka baa, bari i ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, a ka ɲiiɲaa ye ke teŋ ne always. I si a je, hani niŋ kamfaata ɲoo la, m buka jootee ɲoo la. I ɲaa be a la hadamadiŋo i niŋ a kamfaa ɲoo la, ka ali wolu teemoo manage, wo le sooneyaata niŋ hadamadiŋolu jooteeta ɲoo ɲaa. A baraka baake, bituŋ m fanaŋ be moo bee kontoŋ na, bituŋ toofoo maŋ diyaa, bari m be moo bee le kontoŋ na, n ko hani a tara ŋa m bitaŋo le kontoŋ specially, bari bituŋ m be moo bee le kontoŋ na jaŋ meŋ be forumolu lamoyi kaŋ. Bituŋ m be ali bee daani la fanaŋ, ali si ali hakoo tu n ye. Niŋ meŋ ŋa hake soto nte la maafaŋo la, i yamfata le. Bituŋ wo sila wo sunkaroo le mu, nte kay, komi usually n ka meŋ ke doroŋ, sunkaroo kono ŋa n na political activity ɲiŋ minimize baake, activity meŋ mu baawo ntelu la political activity mu diyaamoo le ti doroŋ foɲoo kono. N ka wo minimize le fo janniŋ a ye baŋ. Unless kuu naata meŋ mu bankoo international law ma walla bankoo la national law, a be keeriŋ ŋa a kacca, wo ke n kay, niŋ meŋ ŋa a soto, ye a naati nte fanaŋ, niŋ ŋa a soto ŋa a naati n ka kacca wo siifaalu dammaŋ ne la, bari sunkaroo kono kaari la party, kaari la party, niŋ i ye wo ke doroŋ ɲoo kamfandoo niŋ ɲoo tooɲaŋo le ka naa. Wo le ye a tinna n kari nte kari a minimize sunkaroo kono. Woto Ala baraka baake, Ala maŋ ɲimmaa duŋ n na sunkaroo kono, ɲimmaa ye bo sunkaroo kono. Ɲiŋ kuuraŋo meŋ a be hadamadiŋo bee jooteeriŋ, a be m bee jaakaliŋ, sunkaroo la buuɲaa kamma, sunkaroo la horomoo kamma, Ala maŋ Ala tallaa ye a barakoo bo duniyaa kono. Wo le mu Ala baraka baake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Let's talk about politics. Yoo, nte mu Balumo, naata ka moo bee kontoŋ. Yoo, ŋa Fode Talibunda la, Fode a be ɲaadii, moo kende kotanante. Demba Konta a be ɲaadii? Yoo, moo bee kontoŋ na groupe kono. Yoo, ntelu fanaŋ naata duwaa la. Moo baa fula moo bee ko. Yoo, first, n be n na banko presidento Alhaji Adama Barrow kontoŋ na, n be duwaa la a ye fo simaa niŋ jaata kendeyaa la, aniŋ dookuu kendeyaa, a be meŋ na, fo Ala si a tanka, a si a deemaa, a si continue a la dookuu kendeyaa la a be meŋ na, n be duwaa la kendeke, a na tena la dimbaayaa bee. His Excellency President Adama Barrow. Yoo, wo koolaa n be groupe moo bee kontoŋ na. Yoo, n be duwaa la fo sunkaroo meŋ be naa, fo a si n taa kayira kono. You know, n si a soŋ kayira kono. Ɲiŋ kuuraŋ jawoo fo Ala si n tanka a ma. A si n na haajoo bee jaara, tanka masiiboo ma. Yoo, n be duwaa la moo bee. Yoo, Ala baraka baake, Ala baraka.